Amigus e amigas de Campu de Giogu, amigus e amigas de RTS, Radio Televisione Sarda, beni agataus, beni benius a custa puntada noa, beni agataus oi in cumpangia cosa mia Alessio Mura, beni agataus poita, poita seus innoi in Deximu po contai s'urtima, s'urtima partida de campionau de custu girone A de sa primu categoria innoi in su stadiu comunali Locci Dessì de Deximu e cumenti nai eus a contai una bella sfida, sa sfida de oi est una sfida chi tenit unu doppiu sensu, su sensu est circai de artziai in promotzioni e circai de no cabai in cussa chi est sa segunda categoria po su Sestu e su Deximu at a circai de artziai cumenti sempri in cumpangia cosa mia, oi seus nareus s'ammancat s'amigu Gabrieli Cossu ca saludaus ca est impegnau in atrus traballus, in atras cosas, ma teneus cumenti sempri a bordo campo s'amiga Lucia Cossu. Beni Lucia, beni agatada! Benennidos e benennidas. Deo so paris cun sos dirigentes de sas iscuadras de oe, so paris cun Corrado Pireddu, issu est su presidente de su Decimo e semus paris fintzas cun Andrea Leporati chi est su presidente de su de s'iscuadra de Sestu. Cumintzamos cun a issos e duncas oe est una partida de importu mannu, ma contamos prima unu pagu de istòria de s'iscuadra de su Sestu. Beh, s'istòria de su Sestu est una stòria recenti, noi semus nàscius in su duemillaedoxi po torrai a portai una scuadra in unu campionau FIGC chi non nci fiat prus a Sestu, nonostante su Sestu at fatu campionaus importanti, at giogau anche in Serie D, e partendi de sa terza categoria a pagu a pagu eus incrementau su setori giovanili chi oi contat de circa duxentucincuanta piciocheddus Teneus sa primu scuadra chi oi si giogat una partida fondamentali po aturai in prima categoria e sa cosa printzipali est s'aspetu sociali chi faeus, poita su sport est bellu, si 'onat tantas soddisfatzionis, però sa cosa printzipali est quella de bogai is piciocheddus de s'arruga, de formai ominis po su futuru. E torramos gràtzias a su presidente de su Sestu Andrea Leporati e duncas a Corrado Pireddu, in pegas peràulas unu pagu de istòria de s'iscuadra 'ostra e sa partida de oe it'est? Est sa partida de oe est fondamentali po po sa fini de custu campionau, nonostante depemus binci s'ùrtima sa penùrtima partida, ma si andat mali, quindi oi si giogaus totu e spereus chi de tramandai custa storia poita sa Deximu est stetiu in eccellenza puru, quindi su nostru sognu fiat de dda portai u'atera 'orta in promozioni. Spereus beni, s'afidaus a is giogadoris, scusi. E duncas torro gràtzias a sos duos dirigentes, Corrado Pireddu de su Decimo e Andrea Leporati de su Sestu. Alessio, a tie sa linea. Beni meda, beni meda Lucia, seus incumentzendi ca casi ca, insoma, sa partida est cumentzendi, cumenti naraus, cincu minutus innanti de is cuatru, insoma, inghitzendi cun unu pagheddu de anticipu puru. Naraus giai is formatzionis, su Deximu cabat in campu cun Pisano Paolo su numeru otantotu, Pandori Daniele su numeru dus, Fabiu Uccheddu su numeru tres, Claudio Fiore su numeru cuatru, Alessandro Mura su numeru catodixi, a centru campu Raffaele Carta cun su numeru cincu e cun su numeru otu Andrea Spissu e in atacu su capitanu Nicola Ledda cun su numeru seti, Edoardo Matta cun su numeru noi e Dib Samir cun su numeru undixi. S'allenadori est Riccardo Spini. Su Sestu cabat in campu cun Davide Melis a su numeru unu, dus Mattia Loi, tres Cardia Francesco, capitanu, seti Francesco Onnis, Trexi, Nepitella Alessandro, a centrucampu Aresu cun su numeru cuatru, Pilleri cun su numeru cincu, Baldussi cun su numeru otu, Mura Nicolò cun su numeru cun su numeru dexiotu, su catodixi est Alessandro Romano e su dexi est Piras Jean Louis. Cumintzaus, cumintzaus sa scuadra de Seus ancora ancora seus ancora in collegamentu cun su stadiu Locci Dessì de Deximu po cumentzai custa custa partida e in s'interis bideus ca is giogadoris funt. Aprontendisì. Sa scuadra de domu at atacai de sa manca a sa dereta, sa scuadra strangia, sa scuadra de Sestu at atacai de sa dereta a sa manca e quindi insoma s'aspetat una bella sfida in in custa partida de oi. S'allenadori de su Sestu est Fabio Isoni, s'arbitru est il signor Riccardo Urru de sa setzioni de Sassari, s'interis s'arbitru puru abetat is cuatru ca oi nc'est fintzas, cumenti nai, est una situatzioni particolari poita nareus ca su deximu a sessantaseti puntus est avatu de duas scuadras chi cumandant sa classifica ca funt s'Academia Sulcitana de Bidda Santu Pedru e su sa Gioventudi de Sarroch cun sessantotu puntus, su Sestu inveci est in una positzioni unu pagheddu prus bascia a trintunu puntus a su doxi de is postus de custa graduatoria. Oi nci ant essi atras sfidas de importu, s'Academia Sulcitana at a giogai in domu de su Tertenia, Idolo Azzurra Monserrato, Cardedu Bariese, Quartu Duemilla Calcio Decimoputzu, Ulassa Gialeto millenovecentonove, Santu 'Idu Gioventù Sarrochesa, Villagrande La Palma e, cumenti eus nau, Decimu zeruseti Sestu. A fiancu cosa mia oi nci at essi fintzas su patron de su canali cosa nosta chi est Tore Cubeddu. Beni agatau Tore, ita parrit, totu a postu? Beh si dai, una dia Bella, bella eh. Una dia bella, una dia fintzas importante po po Decimomannu. Sicuramente sas isperas funt istetias u' pagu diferentes Però tocat a si dda giogai fintzas a sa fini, no? E tocat a giogai fintzas a sa fini si, casi ca su Sestu puru si dda depit giogai fintzas a sa fini, cumenti eus nau, po issus puru est una partida de importu po circai de abarrai in sa categoria. Sa primu categoria, caru Tore, nosu dda seus connoscendi gràtzias a custu bellu progetu chi eus cuncodrau, chi est su progetu, arregordaus, fintzas finantziau de sa Regioni Autonoma de Sardigna, unu progetu de importu chi 'olit avalorai cussa chi est sa lingua sarda, ita ndi naras tui? Beh, su fatu chi Sa Regione epet iscummìtiu asuba de custu progetu, fende intrare sa limba sarda in unu cuntestu comente cussu de s'isport e de su pallone, chi est meda populare, est una cosa de importu, no est de pagu contu, poita ca dd'ischideus, sa gherra manna po sa limba sarda est sa de essere presente propriu po de sa zente, de non s'inserrai in logos, naraus, intelletuales atesu cun s'arriscu chi chi intret in unu territoriu de museificatzione. Bravu, bravu, dda pentzo propriu comente tui. E quindi insomma, mancai sballiande, mancai fende cosas chi tocat a assentai insomma in su caminu, est bellu a fai custu custu progetu poita seus in mesu a sa zente e sa zente dd'agradat puru, a sa zente dd'agradat puru a tenner su cummentu in limba sarda, no no biet problemas sa zente. Ma cando mai, ma deu seu prexau, est curiosidadi a palas de custu progetu, sa genti acostat, bidi, nosu gràtzias a Deus teneus fintzas una situatzioni tecnica chi est de livellu artu meda, bidendi is telecameras totu sa genti chi nc'est, narat ma ita est succedendi, e si ddu contaus, seus contendi su palloni Su fùbalu, cumenti narat s'amigu Gabrielli nostu ca saludaus, su fùbalu in sardu, ca est una cosa, cumenti si podit fai totu cun sa lingua nosta e nosu custu puru fadeus, fadeus, contaus fintzas su palloni de prima categoria ca est, ponit, movit genti custa cosa, eh, movit genti e aciungiu movit dinareddu puru poita fintzas in custa categoria ci funt giogadoris chi calincunu soddixeddu ddu pigant, strangius, nc'at meda argentinus po ndi nai in prima categoria, in promotzioni, eccellenza, insoma Medas, medas, comente nai, si movit u' pagheddu s'economia puru e nosu in calincuna manera custa cosa dda dda contaus, ca si praxit a contai fintzas custus particolaris. Si, seguramente unu tempus no si naraiat, e at fatu fintzas un'analisi antropologica de comente su su pallone in certas biddas est stetiu po annos, in sos annos otanta, noranta, unu elementu de aggregatzione, unu elementu de socializatzione meda meda importante e ancora oe naraus ca est diasi. Certu nois po como eus sighiu prus che totu custa categoria e siguramente. Seguramente in custu progetu eus a sighiri fintzas categorias prus bassas o fintzas prus artas, semper abarrende in su diletantismu, ma creo chi siat unu mundu bellu, sanu, de passione manna e po dogna 'idda est importante fintzas cussu. Ma deo biu ca, castia, candu eu tentu manera de andai po ndi nai una in Nulvi, eus intendiu cosas chi a mei m'ant fatu pesai sa zudda. Una bidda de duamillacincucentus abitantis cun cuatrucentus personas ca andant in trasferta, po ndi nai una, no, corrieras. Totu sa 'idda. Cioè, seus fueddendi de de cioè deu seu spantau meda de custa cosa, a nai sa beridadi. Cumintzaus, cumintzaus, cumintzat su sestu, sa bòcia Aresu, ca dda giait luegus a sa dereta cosa sua, dda torrat a cou e nareus ca in custa prima fasi sa scuadras, cumenti sempri sucedit, s'ant unu pagheddu a studiai, sa bòcia arribat a Pilleri, Pilleri ancora. Dda torrat a coa su portieri cosa sua chi est Davide Melis, ancora Pilleri, ancora s'ant a studiai unu pagheddu, dd'eus nau, sa bòcia spondia atesu, arribat ancora, abarrat ancora su sestu, su trexi ca est Nepitella, Nepitella a sa dereta cosa sua, ma sa bòcia est frimada de sa scuadra de su Deximu, quindi cumintzaus cun d'unu pagheddu de de bataglia, siguramenti casi ca sa situatzioni est cussa innui una scuadra depit circai de artziai e s'atra depit circai de no cabai, s'ant, cumenti si narat in bidda mia, s'ant a lavai, ant a abarrai atentus s'unu e s'atru. Sicuramente sa diat essi de po a su nessi a s'incumintzu unu istudiu s'unu cun s'atera po cumprendere chie fait sa sa prima mossa, si no che sa sa parte tattica podet essi si podet trasformai in confusione puru, eh, però. Est berus, est berus. In s'interis sa bòcia est po su Deximu ca circat de atacai a sa dereta su numeru binti chi est Marongiu, a fundu parrit chi siat angulu, no no s'at a torrai a ponni de acanta de sa porta de si Melis a ci dda torrai a scudi. Melis castiat is cumpangius, sa bòcia po Aresu. Aresu a sa dereta cosa sua, ancora, si sponit in centrucampu. Sa Serie A, eh. Bravu, bravu, e custa est una cosa, insoma, ormai su portieri est, cumenti is atrus, unu giogadori in prenu, nareus, est parti de s'atzioni, e fintzas de is categorias prus bascias bideus ca ddu est, cumenti nai, una unu circai de de cumentzai s'atzioni propriu partendi de fundu. Sa bòcia in s'interis est bessida a foras, a dda torrai poi a intru ant essi is giogadoris de su Deximu cun Pandori, Pandori, Pandori po Dib Samir, ancora sa bòcia abarrat acanta de s'area, ancora sa bòcia a su Deximu, torrat pagu pagu a coa, si circat ancora de ci dda spondi Sa manca Dib Samir, Dib Samir a fundu ma sa boccia bessit a foras. Sì, su numeru undixi Dib Samir de sa scuadra de su Deximu non su nomini no est propriu non mi parrit propriu sardu, Tore, ita ndi pentzas? Eh beh, Podit essi sardu de de segunda de segunda generatzioni, a parri cosa mia. Ormai sa Sardigna puru est Beh, torraus a una pariga 'e seculus a como, no est chi est beru, non ci seus stesiendi meda meda. Ancora atzioni de su Sestu, ma frimada de su centrucampu de su Deximu, bideus torrada, Pisi torrat a sa bòcia torrat a cou, si torrat a cumentzai de a pabas, sa difesa cun Alessandro Mura. Atentzioni. Fabio Cheddu at a bati custa de foras, circat su cumpàngiu cosa sua, sa bòcia arribat a Ledda, su capitanu, atentzioni custa atzioni, atentzioni, poita Marongiu at circau de dda ponni in mesu ma dd'ant frimau is giogadoris de su Sestu e ancora Romano, Romano, Romano po Mura Nicolò. Pilleri, Pilleri artziat, Pilleri artziat ancora, artziat ancora Pilleri totu a sou, totu a sou, s'at s'omini, Pilleri, Pilleri arribat a sa lacana 'e s'area, Pilleri circat su cumpangiu, su numeru catodixi, atentzioni, e ci dda spondit a foras, Romano no tretzat mancu sa porta. Manca atesu. Eh, eh. Certu ca... Bella atzioni, bella atzioni, bella atzioni eh. de Pilleri, insomma, su Sestu, caru Tore, no est, no at abarrai a castiai in custa partida, a parri cosa mia, no? No, no, no. no. Su replay. Custa atzione m'est parsu unu bug chi tenit de sa Playstation, chi candu pigas sa botza cun d'unu giogadori partis e... E fait totu issu, e fait totu issu. E beh, e beh, certu, certu. Eh, peccau, peccau. Peccau, peccau. Peccau. Torrat a cumentzai, ancora su Sestu atachendi de centrucampu, sa bòcia ancora po Pilleri, Onnis, Onnis dda perdit, dda torrat a pigai Pandori, at essi torrat a ponni in mesu de is giogadoris de su Deximu, s'acostat a Pandori, su numeru dus de su Deximu, circat is cumpangius, castiat chi ddu est, chi no ddu est. Atentzioni, poita sa bòcia est frimmada de su Sestu. Atra atzioni e bella parada de Pisano ca frimmat cun d'unu pagheddu de barrancus a nai sa beridadi, is giogadoris de su de su Sestu chi ant circau de custu primu cincu minutus podeus nai unu Sestu unu pagheddu prus presenti. Bella, bella parada. Non pariat un'atzione asinchi pericullosa, ma poi a sa fini. No, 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 beh, est depiu est depiu bessì, est depiu bessì e bessendi, insomma. Bideus custa fasi, in custa fasi su Sestu at a scudi de de foras, sa boccia est torrada a frimmai. E abarrat ancora in zona atacu. Abarrat in zona de s'area, de s'area de su Deximu. Oi est una dì bentosa e su bentu, parri cosa mia, no at a agiudai meda duas scuadras. Su campu de Deximu est unu campu in logu abertu e meda bentuau, nareus ca su bentu si fait intendi. E chi t'intrat su 'entu propriu de su bentu estu propriu de s'ala de sa porta de su Sestu e quindi de su de su Seus in su Campidanu, in prenu Campidanu, su su bentu no ammancat e torraus gratzias a su bentu ca si salvat poita chi no iat essi tui Tore ndi scisi calincuna cosa insoma. No est chi tiret sempre conca a mare. Berus, berus. Eh beh sì ormai deu so una pariga 'e annus bivendi inoghe in Decimomannu. E quindi s'area de de Deximu gei dda connoscis, nareus, dai. Torrat a cumentzai su Sestu de fundu, sa bòcia est po Mattia Loi, Mattia Loi circat de ddoi cun su cumpàngiu ca est Romano Alessandro, ancora, ancora su Sestu, sa bòcia po su numeru seti, Onnis, Onnis circat de sartai s'omini ma no dd'agatat sa bòcia at essi po su Deximu. Ancora Pandori. De cudda parti batit sceti issu, Pandori circat su cumpàngiu, ma sa bòcia est frimmada de is difensoris de su Sestu. Atentzioni poita Pilleri, Pilleri, dda giat a su cumpàngiu, nci dd'at a fai? No, fori fori giogu, fori giogu, fori giogu, fori giogu. Fori giogu, fiat in fori giogu Piras Jean Louis. Pisanu ci dda spondit fintzas a s'atra parti, giai bellu tiru de Pisanu, ci dda spondit fintzas a s'atra a s'area, sa bòcia est de su Deximu, su Deximu circat un'atzioni de atacu frimmada de is amparadoris de su Sestu, torrat a cumentzai s'atzioni ma sa bòcia est una fasi de giogu podeus nai unu pagheddu aici, no, non si cumprendit beni ancora cali funt, funt funt unu pagheddu studiendi·sì duas scuadras s'una cun s'atra, in s'interis funt circhendi de si fai de si fai biri. Torra a cumentzai su Sestu de fundu cun Nepitella. Dda frimmant is de su Deximu, ma ancora abarrat inguni, atentzioni, agatat su cumpàngiu chi est Maro Mura, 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 sartat unu, ndi sartat dus, dda perdit, sa bòcia arribat a su Deximu, sartat un'omini, su Carta, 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 ci dda scudit in mesu, atentzioni ca innoi nc'est Ledda, su capitanu, Ledda, Ledda ndi sartat unu, circat de sartai s'aturu puru. Intrat in area, atentzioni, atentzioni! E po pagu, po pagu, insomma, no dda intretzant, po pagu, un'atzioni perigolosa custa de su Deximu. Si faint intendi in s'interis cun su tzacamau, si fait intendi su pubblicu de su stadiu, bellu prenu a nai sa beridadi, insoma, unu bellu pagheddu de genti nc'est. Uccheddu dd'at a torrai a ponni in mesu. Eh, calincuna atzione comunque fatta a manera matematica eh est stetia fintzas a como. No, ci funt fintzas is schemas, insomma, si faint si faint si bint is schemas, nareus, no est chi Su bentu si fait intendi, caru Tore, est beru, su là là cudda cudda bandela in fundu, eh, 'olit nai ca sonat sa est su segnali de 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 su bentu. Sa boccia est ancora po Cardia, Cardia dda torrat a goa a Melis Melis po Cardia, chi est su capitanu de sa formatzioni de Sestu, ma sa boccia est frimmada de su numeru otu Spissu. Atentzioni a custa fasi, ancora su decimu atacu cun Mattia, cun Matta, scusaimì, cun Matta chi però ci dda spondit unu pagheddu trop'arta, trop'arta a nai sa beridadi, trop'arta. Eh, però eh, su decimu est ammustande ca candu incumintzat a Eh, candu incumintzat a cracai su peixeddu in s'acceleradori, est beru, su, si, eh beh, certu, una bella scuadrixedda. Beh, a nai sa beridadi, a su de tres de is postus de sa classifica de prima categoria, a unu puntu feti de is primu duas, ca torraus a nai funt s'Academia Sulcitana e sa Gioventù San Rocco, chi eus tentu manera fintzas de commentai, Sa prima partida nostra. S'esordiu cosa nosta, no? Quindi in calincuna manera connosceus e mi seu spassiau puru, est stetia una bella partida a nai sa beridadi, est Atentzioni ancora ca Fiori dda torrat a goa a Pisano, s'arbitru signor Urru de Sassari at tzerriau calincuna cosa, no eus cumprendiu ita, fortzis sa boccia est bessida, a dda torrai a ponni est su su Sestu. Pandori, Pandori ancora. Pandori ddi fait s'acinnu ma non si donat e quindi insomma circat su cumpangiu, atentzioni, sa boccia est de su Decimu, ci dd'etant a metade campu, artziant, artziant, sa boccia est po Uccheddu, Uccheddu ma dda frimmant is de su Sestu, S'arbitru ddis at nau, atentzioni, sa boccia fiat de su Sestu e is de su Decimu, giustamenti cumenti si fait in custas ocasionis, ant circau de de ndi gosai, ma nosu scideus puru ca, insoma, is giogadoris funt dda tenint sa trassixedda, caru Tore. Ma como, essende ca prus pigas de categoria, prus telecameras ddi at, non fait mancu a giogai meda meda, e allora Nepitella, Nepitella po Onnis. Naraus ca sa manu de Dios cun sa tecnologia de oi Balla ca no. dd'aiant agatada. Eh ma inguni seus fueddendi de sa storia de de custu giogu caru Tore. Deu seu poi ammiradori particolari de Maradona, ca insoma Apu tentu manera de ddu biri gioghendi puru in Casteddu in d'una partida de Coppa Italia, ca su Casteddu fiat giai retrocediu e su Napoli iat giai bintu su scudettu, fiat, chi non m'arregodu mali, una semifinali de Coppa Italia. Quindi potzu nai de dd'ai biu live, si narat aici, no? Eh si. Eh beh, annos bellos in Casteddu nd'at passau puru giogadoris. Ah beh, certu, certu, certu. Calincunu de nois at tentu calincuna fortuna puru ancora de ndi biri. Atentzioni, atentzioni, ca Uccheddu dda torrat a Pisano, Pisano dda torrat a Uccheddu, unu momenteddu pagheddu aici, e difati is de su Deximu a marolla ddis 'enit a ci dda 'etai a foras, poita insoma fiat unu pagheddu situatzioni barrancosa. Ma sempre candu partint de bassu, segundu me est prus s'ansia chi ti pigat chi no Poi est beru chi a sa fini candu si partit de su portieri si fraigat s'atzione partende de bassu fintzas taticamente tenit un'ateru sabore chi no scudende sa botza innantis. Atentzioni a custa atzioni, Piras, ita est sucediu, s'arbitru at tzerriau, cumandau una punitzioni, punitzioni luegus, atentzioni, ddis at nau, abetai, si ddu nau deu candu depeis partiri. A scudi custa punitzioni at essi. Chi non biu mali Pilleri, Pilleri circat is cumpangius, scusaimì fiat Onnis, Onnis, Pilleri, Onnis ci dda scudit in mesu, sa boccia est in is manus de Paolo Pisano. Ca torrat a cumentzai luegus cun Ledda, Ledda sartat s'omini, Ledda sartat s'omini, sighit a centrucampu, ndi sartat dus, ndi sartat tres puru, dda giait a su cumpangiu cosa sua ca intrat, acostat a s'area, atentzioni custu cross, poita siguramenti ant a crossai, no, ancora Ledda su capitanu, ma sa boccia ndi dda pigat Pilleri, Pilleri, Pilleri frimmau, frimmau e sa boccia bessit a foras, at essi po su Sestu. Seus a su de cuindixi de minutus de custu primu tempus de Deximu zeruseti Polisportiva Sestu e insoma su risultau est ancora zero a zero, poi eus a biri insoma a metadi de tempus eus a castiai fintzas cali funt is risultaus de is atras scuadras poita insoma si srebit fintzas po scì chi su Deximu at a tenni manera in calincunu de podi ancora cumenti a nai bisai no bisai de artziai de categoria artziai in promotzioni chi est sempri su bisu mannu bisi ca su bentu in calincuna manera torra frimmat su sa boccia eh si comunque s'est bista individualidade Si beh certu Ledda chi est su capitanu insoma bellu presenti in s'atra Mi 'enit a conca fintzas insoma Cardia, Pilleri de su Sestu, beni giogaus. Aresu, Aresu ancora po Pilleri. Frimau, frimau. Intendeus Lucia, Lucia, ita parrit, ita, cali funt sensatzionis inguni a sa lacana 'e su campu, contasì calincuna cosa. Tando E tando inoghe est totu selenu, sun abbaidende sa partida, sos allenadores sun dende indicatziones, comente si narat in italianu, a sos giogadores, ma po como totu totu selenu. Beni meda, beni meda, si fait prexeri, insoma, nosu in s'interis circaus novas asuba de is scuadras, insoma, de de custu campionau, torraus a nai ca seus commentendi sa partida de prima categoria girone A intru su deximu e su sestu, in s'interis nci funt atras sfidas chi funt gioghendi·sì in su propriu tempus, bideus ita si narat su risultau e ancora bideus ca siat s'Academia Sulcitana ca sa Gioventudi de Sarroch funt in su zero a zero, ma in s'interis su La Palma, cumenti a nai, at at est bincendi tres a zero. Zai zai tres a zero. Mancu binti minutus. Sa boccia benit scuta a foras de is giogadoris de su Deximu, a scudi est stetiu su numeru dus ca est Pandori, sa boccia nc'est spetiada a foras e torrat a cumentzai s'atzioni po su Sestu. Frimada de Fiori, ancora Pandori, sartat s'omini, Raffaele Carta sartat s'omini e difati est frimmau de s'atru numeru cincu chi est Pilleri. Custa fut un'atzione a sa Antoninocchi. Eia, est berus. Atentzioni, boccia bessida a foras. Boccia po su Sestu, torrat a cumentzai s'atzioni, seus a fortzis trinta metrus de sa porta de su Sestu, a sa a sa manca, a sa dereta cosa nosta, scusaimì, Casteddu ainnantis, s'interis si chesciant is tifosus de su Deximu Ca su giogadori de su Sestu at guadangiau calincunu metru, ma nareus ca est una cosa chi s'acostumat a fai in su giogu de su fùbalu. Eh si, ma depo narrer, aperzo una parentesi personale, fizu meu at fatu su cursu de arbitru e est incomintzadu a fai, at arbitradu sa prima partida, seu andadu a bider sa tiradia e naraus ca. De babbu andai a biere unu fizu zogande a pallone est una cosa, ma arbitrande no una cosa chi cherzo no no est una cosa po nudda simpatica naraus. Ddu creo, ddu creo. E biende como po dogna cosa. Fa una cosa, no andast mai cun pobidda tua, chi est mellus puru. Ti ddu, custu est unu cunsillu chi ti 'ollu giai, poita Eh, deu pensa, seu, prima seu deu andau seu seu andau coiau, cun pobidda mia. ecco bravo, ddu scidia deu. Deu seu coiau fintzas cun d'una piciocca chi at fatu s'arbitru, est stetia una de is primus feminas arbitru de Sardigna E a dd'acumpangiai fiat sempri su babbu. Poboritu. Si dd'arregodat ancora, si dd'arregodat ancora. Saludaus. Fintzas s'arbitru. No, lu saludu, no, lu saludai, strogu miu, mi si castiat sempri, e quindi saludaus Antonio, ma no, saluda a mi e deu ddu saludu, est giustu. Ancora sa boccia po su Sestu, frimada. Su bentu fait unu traballu, nareus ca funt bintidus is giogadoris ma in prus nc'est su bentu chi giogat a s'una e s'atra scuadra. Ancora Marongiu, Marongiu po Ledda, Ledda frimau de Loi, sa boccia est in foras, si faint intendi is tifosus de domu. E intantu si biet calincuna giogadedda. Si biet. Si biet, certu, no no, ma deu deu seu spantau Tore, biu, insoma, deu ammancà de meda de cussus chi funt is campus de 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 custas categorias, apu giogau a palloni po medas annus, apu tentu manera de ddus biri, mi praxit custa cosa e torru a nai, mi spantat su fatu chi ci siant logus innui su domingu a merì sa genti andat aici Genti meda a biri sa partida, est unu prexu mannu. Deu ia pentzau ca sa televisioni in calincuna manera ndi iat studau custa passioni e no est aici. No est, no no no, antzis, antzis sa cosa bella est chi partecipat sighit zente meda. E certu. In s'interis si s'at a scudi su primu tiru de angulu, a ddu scudi at essi su deximu, ddui funt dus giogadoris chi funt Carta e Ledda acanta 'e s'angulu, Ledda ci dda ponit in mesu, Circhendi su corpu de conca de su cumpàngiu, sa bòcia abarrat inguni, spetiada atesu de is amparadoris de su Sestu, ma chi arrennescint a dd'apoderai. Atentzioni, atentzioni, Marongiu, scusaimì, Mura, Mura, Carta, Carta po Ledda, Ledda si girat, dda torrat a coa e torrat a cumentzai de Pisano, de su portieri. Pisano càstiat is cumpàngius, dda ponit a sa manca cosa sua, Artziant s'atzioni, centrucampu, atentzioni, bella custa, bella giogada, bella triangolatzioni. Atentzioni, atentzioni Marongiu, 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 circat de sartai s'omini, abarrat inguni, sa boccia est posta in mesu. Peccau, peccau custa eh. Atentzioni poita ddu est su contropiede de su Sestu, si circat su cumpangiu, sartau, custu est Piras, Piras sartat s'omini, Piras sartat, sartat unu, arribat in s'area, ah, frimau, at essi tiru de angulu po su Sestu. Bella atzione custa, bellu contropiede de de su Sestu, est una bella partida, bella partida cumbattida, caru Tore. Eh si, beh, essende chi ambaduas sas iscuadras comunque depent fai calchi cosa oe, seguramente una 'orta chi ndi essint de sa tensione de s'incumintzu ant a cumintzai a giogai e si biet giai calchi cosa. Bideus chi est sucediu calincuna cosa, no funt ancora zero a zero is atras scuadras, in s'interis caru Tore, unu domingu particolari. Oe po Decimu naraus ca Santu 'Idu e Tertenia sunt sos zassos prus importantes. Eh si, eh si. E poi tocat a abadiai sempere. Si si si, e nosu castiaus Seus a donai in direta cussu chi funt fintzas is risultaus, po cantu nd'eus a podi scì, de is atras partidas e poita bincendi oi, caru Tore, su Deximu, chi is atras duas scuadras abarrant aici in paregiu, arribant a sesantanoi, su Deximu chi bincit oi arribat a setanta, est promotzioni direta, caru Tore, no est no est unu giogu, est unu giogu ma no est nimancu unu giogu. Ancora su Sestu in atacu, chi in s'interis at a bendi cara sa peddi cosa sua, non non ddoi fait sa figura de cussus chi funt benius po dda castiai sa partida, 'olint giogai, a marolla si depint salvai, depint abarrai in categoria. Uccheddu, Uccheddu po Mura, Mura, Mura agoa Pisano, Pisano castiat, circat is cumpangius po ci dda spetiai prus atesu chi podit, ma sa boccia arribat. Attenzione fallu. Mo de pagu si biet custa cosa che Tore, cosa chi apu biu s'atra dì, una manera noa de giogai, Luis Enrique nc'at iscutu, dd'at nau a su portieri, invece de de nci dda scudi a su cumpangiu, de su portieri a su cumpangiu, de nci dda scudi diretamenti in foras, po circai de guadangiai, est tipu rugby, no, est s'evoluzioni de su palloni, quindi circhendi de guadangiai, de no ddi 'onai sa possibilidadi de dda pigai po coitai e lompi luegus a sa porta cosa sua, nci dda scudit atesu, aici tenit sa manera de si de ponni is giogadoris, ma propriu una cosa strana, Eh una ma cosa poi strana. Tattica sa sa tattica. sa tattica in cussa partida chi ses nande chi est Bayern München Eh bravo. contras a Paris Saint Germain m'at fatu pentzai una cosa ca poi su Bayern at giogau bene, naraus ca no est no est stetia, at giogau ant giogau ambaduas cun scuadras meda fortes. Eh, seus faeddendi de s'elite de su palloni mundiali eh. Però m'at ammentau su fatu chi su Paris Saint Germain fessit binchende totu sa partida unu a zero, poi a s'urtimu at paregiau Certu. insoma Chi est Kane, Harry Kane, Harry Kane. Ma deo m'ammento m'apo ammentare sempre una partida chi poi a su contrariu su Bayern fiat binchende unu a zero finzas a sa fini e poi at perdiu in su tempus de recupero duos a unu sa sa finale de Coppa dei Campioni contra su Manchester United e quindi segundu me Luis Enrique dd'at pentzada bene. Ah no, est certu. Attenzione custa atzioni, attenzione custa atzioni de su decimu, tiru, no frimmada, est stetia una bella atzioni, spissu su centrucampista de su decimu nci dd'at iscuta tropu tropu lenta, tropu lenta, tropu lenta. Torrat a cumentzai su sestu, su sestu Jean Louis Piras, Jean Louis Piras tirat de fora de area, eh una bella Bellu tiru, ddu tenit, ddu tenit, ddu tenit, si, poderat sa boccia, Romano, Romano, sa boccia abarrat a metade campu, atentzioni ndi dda pigat Romano, Romano, sartat s'omini Baldussi, Baldussi, Baldussi. E lassande giogai s'arbitru. Atentzione, eia, Baldussi po Onnis, Onnis dda ponit in mesu ma no ddu est nemus, anzi est frimmada de Alessandro Mura sa boccia e scuta foras a Tore, seus castiendi una bella partida, mi praxit, depu nai sa beridadi, meda 'ortas mi spassiu de prus, deu no sciu si seu abbonau finzas a su Casteddu, Meda 'ortas mi spassiu de prus. Ariseu ses andau a s'istadiu? Seu andau, seu andau. Ma no at giogau male. No, no at giogau mali su primu tempus, unu bellu primu tempus, ma cumenti acostumat a fai su Casteddu in custu in custas custa stagioni fait unu bellu tempus, ndi fait unu. Deu nau sempri, boh, bai circa chi at essi su tempus bellu. Deu aio bistu Udinese e Cagliari in Udine. Ah, ecco. E ingunis su Casteddu iat giogau bene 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 su primu tempus e totu, e infati fut binchende e poi invetzes. Est acabada in paregiu chi no m'arregodu mali. Unu a unu, si si si, ma a su segundu tempus s'Udinese iat potziu fai. Deu nau sa beridadi, ariseu po sa prima 'orta fortzis in sa vida mia mi nci seu andau innantis chi acabessat sa partida, poita a mei candu incumintzant a s'arropai, ma s'arropai po fai ci dd'etant in rissa a mei non mi praxit e no est educativu, mi ndi 'ollu andai, mi ndi seu andau, eh de passienzia, seu Seu romanticone, mi praxit su palloni giogau, no a certus, poi si perdit su tempus, est lègiu, non mi praxit. Però, insoma, torru a nai, meda 'ortas mi spassiu meda de prus in custas partidas, biu sa genti ca giogat po giogai, cumprendiu? Si, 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 si. Atzioni a metadi 'e campu, s'arregordu ca seis ascurtendi Campu de Giogu, sa boxi est cussa de Alessio Mura, oi imparis a mei tengiu a Tore Cubeddu e teneus a Sa làcana 'e su campu, s'amiga nosta Lucia, Lucia, ita novas a cussas partis? Ti naro sa matessi cosa chi as nau tue, deo puru so abbonada in su a su Casteddu, so in Curva Sud e ti naro sa matessi cosa, inoghe mi spassio, comente naras tue, de pius, ca inoghe giogan po giogare. E deris sa partida de su Casteddu est bistada unu pagu comente as nau tue, su primu tempus bellu. Beni meda, beni meda, gratzias Lucia, in s'interis ddu est stetiu un'imprassu aintru de dus giogadoris. Eh, naraus ca si cherint bene. Eh si, candu si stimat unu si stimat, inutili, non fait a nai. Torrat a cumentzai su sestu, ancora Loi. Loi at circau a Romano, Romano da Pedria, sa bòcia no est arribada a Mura. Ancora Loi chi no biu mali, si, cun su numeru dus. Loi po Mura. Mura Nicolò, Mura Nicolò, atentzioni, eh, unu bellu cross ma no ddi fiat nemus. Ita est sucediu? Est bessida a foras, est bessida a foras. Est bessida a foras, segundu su portieri fut giai in foras, segundu s'arbitru chi dd'at bogada issu. No no, e at essi tiru de angulu, a dda scudi at essi Mura Niccolò po su Sestu. Seis ancora bidendi Deximu Sestu, su risultau candu seus in sa mes'ora bene o mali de su primu tempus est ancora zero a zero. Tiru de Mura, scutiare, atentzioni, provat a fai sa girada, provat a fai sa girada su numeru dus Loi de su Sestu, ma no ci dda fait, no ci dda segat, no ci dda segat. Depu nai Sa prima 'orta chi intru in custu stadiu, depu nai sa beridadi, una bella, unu bellu bellu campu, bellu, insoma, bellu mannu, fintzas una bella pista de atletica e poi insoma fait prexeri a biri ca ci funt fintzas struturas in Sardigna chi in calincuna manera donant su valori giustu a custu giogu. Ma dd'eus bistu in prus de una 'idda, e poi su palloni incomintzat a essere unu pagu prus importante, ddi at fintzas istruturas chi est chi no chi fortzis no est una conseguentzia s'istrutura de su pallone o de sa callidade de su chi si fait, però fortzis est su contrariu, candu ddi at un'investimentu de parte de sas istitutziones e poi diat podi naschi callinchi cosa e custu si depet fai a pentzai meda, no, e poi ddi est s'abbandonu poi non ti podis ispettai chi naschet callinchi cosa, si no po miraculu. Certu, bravu. E su chi pentzu deu puru, is duas cosas a parri cosa mia andant pari paris, no? S'interis ddui depit essi struttura a livellu societariu, ma fintzas struttura a livellu de struttura propriu, no? De logus innoi si podit fai su sport. Custu est su chi pentzu. Pisano, Pisano scudit, bellu tiru de Pisano, circat su cumpangiu cosa sua, ma sa bòcia ci spètiat a foras, no ci dd'at fata Marongiu a ndi ddu. Torrat a cumentzai su Sestu cun Pilleri, Pilleri circat is cumpangius ma no ddu est nemus, is amparadoris de su Deximu ndi dda piscant. Ancora Uccheddu, dda torrat a Pisanu. Pisanu si castiat. Pisanu po Mura. Mura. Uccheddu. Tantu bies fintzas taticamente sa difesa de de su Sestu si ponet a tres o a battoro segundu comente. Certu, atentzioni a custa atzioni, atentzioni a custa atzioni. Podiat essi una bella atzioni, Ledda no est arrennesciu a sartai. E Nepitella, Nepitella ci dda scudit a foras. Si, est berus, mudant su schema de giogu, o a tres o a cuatru a segunda de cussa chi est sa situatzioni. Uccheddu, Uccheddu. Atentzioni, sa bòcia scuta in mesu, si girat. Eh, dd'at apoderau però, eh. Naraus ca ingunis s'arbitro lassau currit ma fut al limite segundu me. Marongiu, scusami, Romano, Romano, Fiori, Fiori po Pisano, Pisano circat a Mura, Mura si castiat, circat u' cumpangiu, dda torrat a Pisano etotu. E bisi imui funt in cuatru, no? E Pisano, bisi su bentu fait custu giogu, su bentu no agiudat, no agiudat. Tzacca in dogna manera de Ledda a su portieri cosa sua, s'idea fiat bella ma su bentu no at agiudau. Ancora boccia po su Sestu, Aresu, Nepitella, Cardia, Loi, Cardia, Cardia ci 'etat in mesu circhendi Piras, fora de giogu de Piras, boh no m'est partu comunque in dogna manera insoma, no 'ollu nai. Eh sa cosa prus cumplicada no tenende fintzas sa guardalinee, no, custos sunt sos guardalinee chi ponint sas sociedades. Atentzione a Ledda, atentzione a Ledda, sartat dda poderat, ci 'etat in mesu, bella, bravu Melis. Però ca no no tenende sos guardalinee chi sunt cussos si nant guardalinee no de parte, sunt sos postos de sa sociedade, unu chirru a s'atteru, certu no tenes s'arbitru no tenet s'azudu, naraus, po su fuorigioco e custu est Issus no ddu podint de siguru signalai, no no si podit fai custa cosa, est s'arbitru etotu chi narat est fora de giogu a custu livellu. Eus biu in Promotzione, Eccellenza, insoma s'urtima partida chi eus tentu manera de commentai, seus andaus fintzas in Calangianus, eus commentau Calangianus Ossese, nci fiat u' arbitru addirittura chi ndi beniat de foras, u' arbitru de de sa setzioni de Torino e dus guardalines ca beniant unu de Olbia e unu de Tattari, quindi insoma. Unu cropu a unu cropu a s'atru, s'arbitru de foras. E naca custa cosa s'acostumat a fai, in su sensu ca e meda 'ortas si bint arbitrus chi funt continentalis, naraus nosu. Certu, certu, certu. In s'interis at essi Pandori a torrai a ponni in giogu sa bòcia Circhendi is cumpangius, agatat Marongiu, Marongiu a terra, punitzioni a sa lacana po su Deximu, castiendi nareus sa porta difendia de Melis, seus a sa a sa manca, podit essi un'ocasioni, est una tipu unu cross, podit essi giai un'angolo unu pagheddu prus prus crutzu, ma nimancu meda, seus a cussa chi est sa lacana de su de s'area de su Sestu. Su capitanu Ledda acostat a sa bòcia, si dda ponit cumenti depit essi posta. A parri cosa mia nci dd'at a scudi in mesu circhendi is cumpàngius fortzis prus atrus aintru de is atrus Fiori. Atentzioni, bella e gol! E s'at imbrolliau candu seus a su de trintacuatru de de minutus de custa bella sfida. Ledda nci dd'at ghetada aintru, eia, bella bella, bravo bravo. Bellu tiru, bellu tiru de Nicola Ledda chi andat a frigau su portieri puru poita su portieri s'abetat cumenti nosu etotu chi fessat unu cross e invecis issu ita at fatu, nci dd'at iscuta in porta, torraus a biri su replay, Ledda Bidi su portieri unu pagheddu fora de unu pagheddu fora de positzione a nai sa beridadi Melis in custa ocasioni, non si dd'abetat, s'abetat unu cross e nci dd'at iscuta, quindi seus candu seus a su de trintacuatru, trintacincu de minutus, unu a zero po su Deximu, sa scuadra de domu. E intantu est binchende fintzas s'Academia Sulcitana. Eh, custa no est una bella nova, a nai sa beridadi, no est una bella nova, però est una bella nova su fatu ca si podit arribbai fintzas a segundu, nc'est su play off puru, Tore, eh, no, tocat a si scaresci, sa spera est s'urtima a morri, cumenti narant in FIBA, la speranza è l'ultima a morire, aici. Beh, tui ses andau propriu a forrogai su callassu de sa memoria filosofica. E s'interis partit, partit. Ah, tum, tumba, tum. La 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 la, attenzione, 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 luegus sa segunda possibilidadi po su Deximu, innoi tocat a artziai sa boxi Tore casi ca Cumenti nai, si faint intendi fintzas is tifosus de sa scuadra de domu, nosu teneus acanta nosta fintzas is tifosus de sa scuadra de Sestu ca. Eh naras sunt su pagu prus tristus in custu momentu. Immoi sa cosa est no funt nareus prexaus prexaus. Torraus a nai candu funt a su de trintacuatru Ledda, Nicola Ledda nci dd'at ghetada aintru, una bella punitzioni chi parriat unu cross, nai sa beridadi no chi a nosu, chi nosu pentzaiaus podiat essi unu cross, no est stetiu unu cross e nci dd'at iscuta a unu pagheddu fora Melis e nci dd'at iscuta in mesu, quindi unu a zeru candu seus a su de trintaseti de minutus de custu deximu zerosete zeroseti Sestu. Lucia, contasì cumenti prexu mannu in sa panchina de su Deximu acanta apu biu, o no? Prexu, prexu mannu, issos sos de su Decimo, imbetze sos de su Sestu sun abaidende sa partida, ma ti devo narrer chi sun Sunt selenos su matessi, sa partida est apena cumintzada, b'est totu un'àteru tempus e si devet sighire a giogare, duncas non sunt nervosos, naramos, comente si narat in italianu. Certu, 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 giustu, est giustu. Nc'est totu su tempus po dda torrai a ponni a setiai custa partida de parti de su Sestu, ma nareus ca totu e duas sas scuadras funt fendi sa parti cosa insoru, est una partida Cumbatia, su Sestu puru at fatu biri bellas cosas e ca candu nci funt is individualidadis, atentzioni custa atzioni, Marongiu, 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 Marongiu intrat in area, Marongiu dda ponit in mesu, atentzioni ancora Ledda, ah frimmau, frimmau de de Nepitella ca salvat sa situatzioni, Piras in s'interis subitu a s'atra parti, Mura, Mura, sartat s'omini, Mura, Mura, dai, dda giait. a Baldussi, Baldussi dda ponit in mesu, frimau de Mura Alessandro. Bella, bella, bella atzioni de una parti a s'atra. E comunque dd'iat crèfiu ocasioni, naraus comente si narat, no, dd'iat crèfiu cussa cussa cosa chi est foras de su schema de giogu po isblocai sa partida. Bravu, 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 bella, bella. Nareus ca, cumenti si narat, il calcio da fermo podit essi sempri a paba de s'angulleddu e quindi in dogna ocasioni no est nau chi no potzat sucedi. Scudit s'angulu, su Sestu dd'etat in mesu, sa boccia abarrat in aria, ancora Aresu, Aresu dda girat a Onnis, Onnis, aia, aia, aia. Frimat su giogu, ant pigau unu bellu corpu s'unu e s'atru, ma gei no mi parrit nudda de E naraus ca sunt andaus ambas Si dda fait bì sa regia cosa nosta, eh genugu contras a genugu, nareus ca no est chi siat puru eh, nareus ca no est sa cosa prus bella, però candu si si giogat a su fubalu poi sucedit custu puru. A scudi custa punitzioni at essi Pilleri, seus a coranta metrus de sa porta difendia de Pisanu, bene o mali. Bideus, po circai de inguni, at a circai fortzis de inguni de nci dda scudi in porta, bideus. E difati cussu chi circat de fai, ma nareus nudda de. Unu pagu a sa Totti. Si, si, nudda de nudda de tostau, podeus nai aici, po Pisano ca si nc'etat e ndi dda pigat trancuillamenti, podeus nai aici. E Pisano torrat a scudi sa bòcia circhendi is cumpangius. Sa bòcia arribat a Ledda, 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 intrat in area, Circat de sartai s'omini, dda ghetat in mesu, ma no ddu est nemus. Eh, però, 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 però. Dib Samir no at acutu e e quindi nudda, si torrat a cumentzai cun sa bòcia acanta 'e s'angulleddu de sa porta difendia de Melis de su Sestu. Attenzione a Piras, Piras arruidi. Arrori, senti, scorixeddus puru, si faint intendi, si de, ddis a podi intendi 'osatrus puru de microfonus cosa nosta, su tifu chi, nareus, si fait intendi innoi in su campu de Deximu, in s'interis su Sestu cun Aresu, atentzioni ancora atzioni de su Sestu frimada a metade campu, punitzioni po su Sestu, Aresu, Aresu, circat a su cumpangiu a sa dereta cosa sua, ancora Baldussi, Baldussi circat de sartai s'omini, ddu sartat, sa boccia arribat a Pilleri, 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 Pilleri po Romano. Tocat a cumprendere comente at essi su segundu tempus, Nicola Mura, essende issos sos giogadores naraus diletantes sa su fisicu comente at a apoderai su segundu tempus fintzas po sighiri custa custa partida e su Decimu seguramente essende prus in artu in classifica tenet fintzas unu ritmu meda diferente no in su segundu tempus. Si, de siguru, però Tore tocat a tenni in consideru su fatu ca seus a s'urtima s'urtima partida de sa stagioni, ddu est a paba de totu u' annu de de traballu, u' annu de allenamentu, u' annu de partidas, u' annu de chilometrus, Is scuadras, a parri cosa mia, ant a mostrai unu, ant essi u' pagheddu fadiadas a su segundu tempus. S'est s'est giogau beni e s'est giogau meda in custu primu Si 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 si, su chirru a s'ateru naraus ca sicuramente non si biet non si bient cussas cosas de su zero a zero chi dogna tantu bideus in Serie A. Ah beh, ah beh, est siguru, beh. Totu e duas sas scuadras depint binci po circai una de artziai, dd'eus nau giai una pariga 'e 'ortas, de artziai una in promotzioni e s'atra de circai de non ndi cabai in sa segunda categoria, ca est insoma totu un'antru mundu, a nai sa beridadi, de sa prima a sa segunda sa diferentzia est manna prus che de sa prima a sa promotzioni, custu ti ddu potzu ti ddu potzu nai. Est beru puru ca insoma in dì de oi, cumenti eus tentu manera de nai meda 'ortas cun s'amigu Gabrieli, sa diferentzia dda fait fintzas sa struttura societaria, in su sensu ca chi tui tenis genti. Chene nai chene nai fesserias Tore, fintzas su dinai, mi permitu de ddu nai, meda 'ortas arribbai in una categoria prus manna cumenti sa Promotzioni, chi no ses istruturau, chi no tenis dinareddu chi girat, est tostada abarrai, est una categoria innui a nai nci funt scuadras ca spendint dinai, ma dinai po diaveras, quindi insoma. Beh, custu ddu bideus fintzas in categoria, naraus fintzas a sa Serie A si biet, no, ca andendi a bassu Ca su 'inai cambiat totu. E cambiat si, e cambiat si. S'esempiu prus mannu fintzas de sa Serie A de ocannu est su Como chi oi at bintu e chi est insoma in sa zona Europa, est intrau in Europa. E deu nau sempri, e certu, chi spendis duxentus millionis in dus annus, in d'u' annu e mesu, fortzis su minimu chi depis fai est arrennesci a arribai in Europa. No tengiu nudda contras a su Como, po caridadi No, però seguramente sa differenza dda fait su dinai. Chi un'iscuadra de provincia siat illòmpia o est illòmpia e podendi tenendi in panchina unu comente Fabregas. Eh eh. Seus a est spacendi custu primu tempus, caru Tore, seus a su de corantacuatru, mancat unu minuteddu, sa chi s'arbitru at giai Unu pagheddu de recùperu, in s'interis Lucia dda bideus giai chi est acostendi poita s'arregordaus ca nc'ant essi fintzas intervistas aintru de unu tempus e s'atru, nosu eus a fai biri, eus a mostai fintzas cussus chi funt gli, si narat in inglesu, highlights, gratzias a sa regia cosa nosta ca saludaus, eus a tenni manera de ddus nomenai totus is cumpangius cosa nosta, is chi s'agiudant in custu, anzi is chi faint su traballu mannu poita Nosu contaus, poneus is fueddus, ma issus ponint totu sa tecnica e sa capacidadi chi tenint de ammostai is imaginis, chi est una cosa bellissima. S'arregordu ca seis ascurtendi e castiendi Campu de Giogu in RTS, Radio Televisione Sarda. Si, seus giai a binti segundus, arribat ancora sa bòcia a su deximu, at a scudi at essi Pandori. Atentzioni, atentzioni, bella atzioni, bella atzioni, su Sestu non si frimat. Unu minutu de recuperu si narat s'amiga nosta Lucia de bordo campo, bellu meda, su minutu est giai spacendi puru, 'ollu pentzai ca cun custu tiru de Pisano sa bòcia s'at a frimai, est una dì bentosa ma est una dì de basca puru e custa cosa si fait intendi. Depu nai sa beridadi chi m'est praxiu fintzas a s'arbitru, est stetiu est stetiu fintzas a imou non ndi podeus nai nudda, est stetiu bravu, non nci funt stetias mancu, nareus, grandu ocasionis de nai ca at podiat sballiai, nareus ca est totu giustu. Castiat s'orologeddu suu. Fait sa rimessa e fischiat, fata. Naraus ca dda seus. Scudi su Sestu, atzioni a sa lacana de su. No, fendi fai fintzas no, no, fendi fai si, su tiru de angulu, nci dd'at a scudi Pilleri, Pilleri dda scudit, atentzioni, boccia scuta in mesu, girada, Peccau, peccau. Bella girada de Romano Nicolò, de Romano Alessandro e a dopu a pustis de dus minutus e in s'interis s'arregordu ca est sempri deximu zerosete Polisportiva Sestu, is scuadras torrant in is spogliatoius, nosu seus innoi po si contai unu pagheddu totu. S'amiga nosta Lucia est circhendi is ospitis cosa suus. Est una bella partida Tore, non podeus nai nudda, nai sa beridadi est m'est agradessia meda. Bideus ca s'arbitru signor Urru est arrexonendi cun su capitanu de su Sestu, insoma normali custa cosa no? Eh beh ma est giustu, est fintzas unu bellu livellu de civiltadi, fait prexei. Lucia, cumenti seus? Vai! E tando deo so paris cun unu de sos protagonistas de custa partida, issu est su portiere de su Decimo, Paolo Pisanu. E tando Paolo, comente est bistada fintzas a como custa partida? Una partida tostada, sciemus ca su Sestu beniat a innoi po fai puntus e gioghendi beni, quindi nosu depeus aguantai su risultau e sighiri diaici. Depeus portai sa sa vitoria assolutamenti. In cascita poita ca depeus onorai su campionau e nudda, depeus onorai su pubblicu, is tifosus, sa sociedadi, depeus binci a onnia manera. E su pubblicu E su pubblicu s'est faghinde intendere, sunt tifende diaberu meda. Si, s'ant suportau totu su campionau, fintzas in domu, fintzas in trasferta, funt meravilliosus, a sa beridadi, no nc'est nudda de ddis nai. Est unu pubblicu passionari e nudda, manu mali ca ci funt issus. E tzeltu. E tando s'annu passadu tue fis poltiere titolare, sezis pigados de categoria, sezis arrivados primos e duncas cussu de s'annu passadu est bistadu unu campionadu de importu mannu e fintzas custu de ocannu. S'annu passadu eus fatu unu campionadu meravigliosu, no eus mai pèrdiu. Cust'annu a su propriu eus fatu unu campionadu formidabili, s'est mancau calincuna cosa is ùrtimas partidas, però seus ancora innoi, si dda seus gioghendi e fintzas a candu sa matematica no no decidit nosu seus innoi a si dda giogai. Lucia, ti podis nai a su portieri ca in s'interis funt, cumenti nai, s'Academia est bincendi, ma nareus ca sa, invece su su Sarroch, scusamì, sa Gioventù Sarrochesa est zero a zero, chi dd'eus nai custa cosa. E duncas mi sun nende chi s'Academia est binchinde e. Duus a unu. Duos a unu. Ma sa Gioventù Sarrochesa est zero a zero. E sa Gioventùde Sarrochesa est zero a zero. Su portiere Paolo Pisanu est meda atentu. Si, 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 va bè, ma c'est de ddis fai is complimentus a s'Academia e a su Sarroch, ant fatu unu campionau meravigliosu issus puru, quindi nudda, c'est sceti rispetu po s'Academia e rispetu po su Sarroch. E nosu seus innoi, si dda giogaus ancora, mancat unu tempus, spereus de dda portai in domu. E tzeltu, deo torro gràtzias a Paolo Pisanu e como ando a intèndere s'allenadore. Gràtzias a bosatrus. Arrivederci. Gràtzias. Como s'àteru òspite chi apo a intervistare est unu dirigente de su Sestu, benènnidu. Issu est Vincenzo Spanu, est su dirigente guardalinee. E tando una pregunta, unu commentu subra de custa partida. Subra de custu primu tempus. Ma mi sembra che sta andando bene, però abbiamo fatto un buon primo tempo, non è che sia e ita potzu nai, no potzu nai nudda, funt gioghendi beni, però funt fortunaus e ant segnau cuddus, poi altru. Ma sezis gioghende bene fintzas bois e duncas b'est totu unu un'àteru tempus de giogare. Eh, ancora no eus acabau, bideus a sa fini cumenti andat. E tando Alessio, tenides calchi pregunta pro Vincenzo Spanu? E certu, no, deu dd'ia bolli domandai, insoma, chi in calincuna manera su bentu Chi su bentu est, cumenti nai, intrendi in giogu, su bentu parrit chi ci siat, de innoi a su mancu si scerat ca nc'est bentu meda, chi custu bentu in calincuna manera est influentzendi cussa chi est sa partida, a parri cosa 'e issu. Vincenzo, mi sun pedinde de ti de pedire a tie si su 'entu est faghinde unu giogu mannu in custa partida. Eh si, a favore vento e tirant tropu lancio lungo perché funt totus a s'atacu Eh certu. Purtroppo su giogu suu est cussu. E ma como azis a cambiare palte campu e tando. Bideus a sa fini ita ita ndi bessit chi cambiaus cumenti depit essi, chi giogaus cumenti depit essi, spereus chi fadeus a su mancu unu gol. Beh, ma naradi ca insoma sa squadra de Sestu, sa squadra de Sestu puru, narasiddu Lucia, est fendi una bella partida, dai, fortza, fortza, nc'est ancora u tempus de giogai. E tando Alessio Mura, chi est faghende su cummentu de custa partida bella, cheret chi iscas chi fintzas su Sestu est faghende una bella partida e duncas b'est totu un'ateru tempus. E beh, custu est totu un'ateru tempus, certu. Spereus chi su segundu tempus giogheus prus beni nosus, decis. Anda beni, anda beni. Anda bene, tando b'at un'ateru tempus, deo torro gratzias a Vincenzo Spanu, issu est su dirigente guardalinee de su Sestu. Torru gratzias a Lucia, Lucia Cossu, seis ancora ascurtendi, anzi castiendi cussu chi est Campu de giogu, deu no sciu insoma chi sa regia at tentu manera de si fai biri calincunu highlights, cumenti si narat in inglesu. Ddus castiaus po biri cussas chi funt stetias is atzionis prus bellas de custu de custu primu tempu de Deximu zeroseti Polisportiva Sestu. Insoma, una bella partida, torraus a nai ca is duas scuadras funt gioghendi·sì una sa promotzioni in Promotzione e s'atra est gioghendi·sì in calincuna manera sa cussa chi est sa permanenza, si narat in italianu, in sa categoria, in sa primu categoria. E mandaus is highlights. Is duas scuadras, cumandadas de s'arbitru Riccardo Urru de sa setzioni de Sassari, incumintzant a si connosci, bideus sa prima atzioni bella de su Sestu, ddu est, ma custa bòcia chi benit scuta ata de Romano Alessandro, bella atzioni, bella atzioni. In s'interis ancora s'atzioni de chi donat una bella atzioni, sa bòcia scuta in atu de Matta Edoardo po su Deximu, sa bòcia pigada invece in custu casu de Davide Melis, ancora su Deximu, ancora una bella parada de Davide Melis in custa ocasioni, bideus s'arbitru de, scusaimi, s'allenadori Fabio Isoni e custu est su gol, custu est su gol, una bòcia, una bella punitzioni scuta de Nicola Ledda, nosu fiat parta una possibilidadi de cross in mesu de s'area, invecis ita est sucediu, est sucediu ca Nicola Ledda at biu su portieri Davide Melis pagu pagu foras de cussus de cussa chi fiat sa positzioni Giusta cosa sua e atru no at fatu che ci dda scudi a su primu palu e a intretzai una bella una bella arretza. Deu in s'interis si 'ollu nai calincuna informatzioni asuba de su chi est sucedendi in is atrus campus. Sa situatzioni est custa, su La Palma Cagliari est bincendi cincu a unu in su campu de su Villagrande, Su Deximeputzu est bincendi dus a zeru in su campu de su Cuartu duamilla. Su resultau est de unu a unu in in cussu chi est in custa chi est sa partida aintru de Cardedu e Bariese, quindi una sfida totu ogliastrina, Deximu zeroseti, Sestu est unu a zeru po su Deximu dd'eus nau. In Arzana Sidolo est bincendi tres a unu contras a s'Azzurra Monserrato, quindi sa scuadra de Pauli. Santu 'Idu e Gioventù Sarroch funt asuba de su zero a zero e su Tertenia est pedrendi in domu cun s'Accademia Sulcitana ca a custu puntu insoma est a setantadus puntus, chi is contus mi torrant giustus, e su Ulassai est bincendi tres a zeru in domu de su Gialeto. Sa classifica a custu puntu at a biri s'Accademia Sulcitana cun setantadus puntus, su Deximu chi abarrendi aici sa situatzioni iat s'iat a giogai cussu chi est su play off e iat abarrai foras de custu giogu sa scuadra de Sarroch. Su Sestu su Sestu a custu puntu est a trintadus puntus, o mellus a trintatres puntus, scusaimì, a trintadus puntus abarrat inguni, Sidolo iat artziai a trintunu, quindi mi parrit ca chi no biu mali, scusaisimi, si, Sidolo iat abarrai, iat artziai a trintaunu puntus, ma nareus ca su Sestu, insoma, in calincuna manera est inguni, inguni po sa permanenza. E ci seus, insoma, est una bella dì bentosa innoi in su campu de Deximu, est su bentu in calincuna manera est intrendi in cussas chi funt dinamicas de de custa sfida, nai sa beridadi una partida chi a parri cosa mia est bastanti ecuilibrada, in su sensu ca is duas scuadras si dd'ant gherrada beni, sa diferentzia in custu casu dd'at fata unu cussu chi ti narat tiro da fermo, iat a nai una punitzioni chi cun grandu grandu abilidadi Nicola Ledda at iscutu in porta, unu pagheddu frighendi Davide Melis ca s'est fatu agatai fora de cussa chi est sa. nareus sa positzioni giusta, sa positzioni giusta. Lucia ti preguntu giai ti pregontu giai de castiai chi nci ant essi cambius in aintru de is duas scuadras e de si ddus contai luegus chi nci nd'ant essi. In s'interis biu ca torrat giai su portieri Pisanu ca si callentat cun su segundu cosa sua, ma is atras scuadras funt ancora, is atrus giogadoris funt ancora aintru de su de su campu e de su spogliatoio. Apo pediu ma m'ana nau chi no bi sunu po como sostitutziones, no bi sunu cambios. Beni meda, beni meda e ddu sapia, a parri cosa miu in su segundu tempus calincuna cosa at a sucedi, nc'ast essi de siguru tui as agiudai a nomenai is chi is chi ant a intrai. Is scuadras funt torrendi in campu e po custu segundu tempus, po immoi is formatzionis funt is proprias de su primu tempus, s'arregordu ca custu est Campu de giogu, ca custa est RTS Radio Televisioni Sarda, sa boxi chi est commentendi su commentu tecnicu Alessio Mura, sa telecronaca Alessio Mura, oi tengiu fintzas s'agiudu de su patron de RTS chi est Tore Cubeddu, eus a nomenai is amigus chi si funt agiudendi, is tecnicus, is operadoris, sa regia, insoma S'ant a arribbai is nominis e nudda, custa est sa situatzioni. Sa genti in s'interis nd'aprofitat po si bufai una tassa 'e cosa e nosu puru, gràtzias a Deus, insoma, eus tentu teniaus manera, torru gràtzias a s'amigu Tore ca m'at cumbidau, ma gei t'apu a cumbidai deu puru, caru Tore, chi Deus 'olit, oi seus acanta acanta 'e domu e torrat a cumentzai sa partida, atacat luegus su Deximu, Ledda subitu a sa dereta, ci scudit una boccia in mesu 'e s'area, sa boccia arribat a Sa boccia arribat a Dib Samir, ma ancora Pandori. Atentzioni, Pilleri, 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 Pandori, Pilleri gherrant a sa lacana 'e s'area. Bravo Dani! E arrennescit, arrennescit Pandori a dda lassai acanta acanta 'e s'area de sa de su Sestu, dda torrat a ponni in mesu Onnis, bideus Onnis, dda torrat a ponni in campu, Onnis, a dda firmai Dib Samir. Punitzioni, punitzioni. Tantu bene torraus da parte mia puru. Eh si, sas magliettas sunt elasticas. Eh, aici parrit. Atentzioni, atentzioni. Sartat unu, sartat dus, sartat dus, e seus faeddendi de Pilleri, Pilleri ci dd'etat in mesu, atentzioni custu tiru, Baldussi, ma Baldussi sballiat totu e ci dd'etat a foras. Dd'at a torrai a scudi, cumenti sempri, su portieri Pisanu po su Deximu, s'arregordu ca su Deximu est bincendi unu a zeru gratzias a su gol marcau de Nicola Ledda a su de trintacuatru de minutus de su primu tempus e in custu momentu sa situatzioni est toga po su Deximu poita est a su segundu postu in classifica gratzias a su fatu ca sa Gioventù Sarroch est pareggendi po immoi, quindi bideus ita at a sucedi. Quindi immoi seus in zona play off, nareus po su Deximu, eh, no est mancu sa cosa si fait callenti. Pisano, Pisano da s'amparadori cosa sua, su numeru catodixi chi est Mura, ancora Pisano. In s'interis s'arribat su messageddu ca si narat insomma chini funt is protagonistas de. de custa dì de oi, a sa regia cumenti sempri Gianni Copez, a is graficas e su streaming Marco Follesa, a s'audio Marco Salaris, a su replay Giulio Giambalvo, is operadoris funt Gionata Perra, Pippo Modica, Roberto Mureddi e quindi insoma ddus saludaus ca chene de issus Mureddu insa mi ddu depit mandai giustu su messaggiu Giulio Attenzioni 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 scusaimì Mureddu giustamenti Mureddu ddus ddis torraus gratzias ca est cumenti nai Gràtzias a su traballu chi faint issus e a totu su sa parti tècnica si podeus contai custa bella sfida innoi in su campu Dessì de Deximu. Si giogat a metade campu, si giogat a metade campu cun Aresu ca gherrat. A torrai a ponni sa bòcia in campu at essi su Deximu. Dda firmat su Sestu, si gherrat ancora, Ledda, Ledda circat su cumpàngiu cosa sua chi est Marongiu, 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 firmau de Nepitella. E Nepitella nci dd'etat a foras. Adesso ancora Ledda a dda torrai a ponni in giogu a sa dereta castiendi sa porta amparada de Davide Melis in s'interis dus giogadoris de su Sestu funt callentendisì poita insoma luegus nci ant essi fintzas cambius a lu pentzai caru Tore o no? Beh sicuramente comente fua nande essende fintzas giogadores chi in sa vida faint ateras cosas puru Seguramente giogai noranta minutos, poi est fende fogora puru ancora e parit fortzis pentzaiaus cun custu bentu chi sa temperatura fessit stetia unu pagu mezus, però est fende fogora. Eh si, eh si. Atentzioni, atentzioni, nudda, ddu est stetiu unu tiru de su Deximu ma no at postu in pentzamentu Davide Melis, torrat a cumentzai su Sestu, sa bòcia sartat a s'omini, ah fallu lègiu de Marongiu chi ndi piscat unu bellu cartellinu grogu, beh ddoi fiat totu, a nai sa beridadi ddoi fiat totu, non si podit nai nudda. Beh, su primu de sa partida, comunque, fintzas a como, fintzas a como, naraus sa partida no est stetia fallosa. Mancu pagu pagu, mancu pagu pagu, non si podint chesciai ne una scuadra ne s'atra, certu ca a u' certu puntu, insoma, candu si bidi ca ddu est una situazioni de perigulu puru est giustu, insoma, ogna tanti si faint puru custas cosas. Sa boccia, punizioni batia giai de su Sestu Cardia, Nepitella, Nepitella circat su cumpangiu chi est Onnis, Onnis torrau a frimai atra intrada lègia, atru cartellinu grogu, atentzioni, dus cartellinus grogus in d'u minutu, a ndi piscai s'atru cartellinu est su numeru undixi Dib Samir. Eh, innoi puru ci fiat, su replay de sa regia cosa nosta si dd'at ammostau, intrada lègia, intrada Naraus at pigau sa botza però fut meda naraus meda forte eh si eh si eh si S'arbitru ponit subitu in craru ca no est su tipu de giogu chi ddi praghet. Bravu bella bella si est giustu bella pentzada poita est berus serbit puru a s'arbitru a fai a frimai unu pagheddu custas chi funt is ideas chi is giogadoris si podint fai no ca chi bint ca lassant andai tropu a nai sa beridadi In su primu tempus at lassau giogai, eh, no est stetiu. Ma ti naru su chi at nau su capu de sos arbitros a fizu meu, ammentadi semper che l'arbitro dirige. Eh, certu. No, no est ingui si po fai sa partida, ma est ingui si po dirigiri po po zai un'idea. Est unu pagheddu cumenti unu maistu de orchestra, 'ollu nai, no? Ci funt is chi sonant, ma a cumandai depit essi issu. Est berus, est berus. Direttore di gara, aici si narat, no? Direttore di gara, si. Su Sestu circat ancora de pungi, e beh, depit, a parri cosa miu, in custu segundu tempus at a circai de fai calincuna cosa in prus, poita dda depit torrai a ponni a assetiai custa partida, a parri cosa mia, in su sensu ca chi 'olit pentzai de abarrai in sa categoria a marolla ddi 'enit a dda paregiai, a dda paregiai. Cali funt is risultaus, bideus chi nc'est calincuna nova. Nudda novas, non mi parrit chi ci siant grandu novas, bideus. No ancora, su resultau est de zero a zero intre de Santu 'Idu e Gioventù Sarroch, in s'interis est dus a unu su resultau de Academia Sulcitana in su campu de Tertenia, quindi insoma nareus ca in custu momentu sa situatzioni est cussa est cussa de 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 cumenti nai de de su Deximu est in sa segunda positzioni, no est mancu cumenti nai, seus intretzendidda. Si giogat a centrucampu, o mellus issus funt intretzendidda poita poi insoma nosu seus bastanti ecuilibraus. Si giogat a centrucampu, ancora ancora sa bòcia est po su Sestu. Frimada de s'arbitru Urru, torraus a nai de sa setzioni de Sassari, si callentant fintzas is de su Deximu acanta 'e sa panchina cosa insoru e una biga de piciocheddus, caru Tore, s'edadi media est bascia eh. Eh si, nois eus tentu ocasioni fintzas meda bortas de intervistai fintzas giogadoris de su Casteddu po su triballu chi feus e sunt totu pitzocheddos, tenint bintiduos, bintitres, bintibator annos, po nois chi seus incumintzende a imbetzai si paret casi de biri a fizos nostros, poi certu unu ddus biet in televisione e paret totu atera cosa no. Parint prus mannus a nai sa beridadi. Ma poi candu ddus bies de acanta ddu bies ca sunt pitzocheddos. Nosu Tore non seus imbecendi seus fadendi a mannus, allabadì cun is fueddus poita innoi nc'est genti sensibili, sa chistioni est propriu cussa. Torraus a su palloni, torraus a su fùbalu, su Sestu cun Nepitella, Cardia, su capitanu, ancora Cardia, dda ponit in mesu, po Nicolo Mura, Nicolo Mura, po Nepitella, Nepitella, circat a Onnis, Onnis frimmau, atentzioni poita Su numeru undixi Dib Samir est giai stetiu ammoniu e quindi si depit allavai. Unu pagu in ritardu. Cardia. Dd'at pistau su pea. Po Nicolò Mura a sa manca cosa sua, frimau, atentzioni, atentzioni a Marongiu, Marongiu, Marongiu ma Cardia est atentu e dda torrat agoa a Davide Menis, ancora Cardia. E comunque su Sestu po comente est giogande no est un'iscuadra a dda biri diasi no paret un'iscuadra posta a si chimare in classifica, ca capitat meda bortas fintzas in sas ateras categorias. Atentzioni, atentzioni a custa atzioni, fallu de su numeru oto Baldussi asuba de su numeru dus Pandori Daniele. Est stetiu bravu Pandori, no, s'est postu ananti de sa botza, s'est fatu ispinghiri e at tentu una furbizia poita ddi fut ddi fut passau innantis, se no. Eh si, eh si, e certu. Ma ddu scint, funt giovuneddus ma is trassas ddas as connoscint. Eh ormai, va bè, comunque su fatu de essi giai in custa categoria Atentzione a Matta, Matta circat de sartai s'omini, a sa lacana 'e s'area frimau de Cardia, Nepitella. S'undixi fut ispettande inguni si fut liberu. Piras. Uccheddu. Uccheddu circat a Ledda ma non dd'agatat, Spissu nci dd'etat a foras, a dda torrai a ponni in giogu at essi Loi. Loi po Cardia, scusami, po Aresu. Mura, sartau, atentzioni, Pedri a sa bòcia, Pedri a sa bòcia, atzioni de su Deximu, Ledda, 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 sartat sa circat de sartai s'omini, non si fait agatai, non si fait frigai Carta, Carta, ancora Nepitella, Nepitella. Intrada lègia, intrada lègia, eus apena biu, intrada lègia, si chesciat su su giogadori de su Deximu, bideus chi est su numeru cincu Carta. Contras a su numeru cincu Pilleri, ddu est custa sfida intro de dus numerus cincu, si funt u' pagheddu, Eh, sunt si dda fortes funt ambaduos, circaus, yeah. si funt circaus s'unu cun s'atru. Naraus tenint positzionis speculares in campu, Certu. quindi. Aresu po Cardia, dda torrat agoa Melis, Melis po Cardia, ancora Aresu. Aresu cun Nepitella. Nepitella ancora po Cardia. Atentzioni, Nepitella circat a fundu su cumpangiu tropu atesu, nci dd'etat a foras. A torrai a cumentzai su deximu cun Mura, Mura, Mura circat a Pisano, agoa su portieri, quindi Pisano nci dda scudit in mesu, sa bòcia bessit a foras poita no dd'acudit Spissu. Candu seus a su giai a su de sessanta de minutus de custa bella sfida, su resultau est Deximu unu, Sestu zero, innoi in su comunale de Deximu, atentzioni a custa atzioni, atentzioni a custa atzioni de Dib Samir, frimau, e cartellinu grogu, cartellinu grogu, Fallu tatticu, Baldussi, e beh fiat fuendisì, fiat fuendisì, no, pagu cosa 'e fai, fiat fuendisì. E no, ddi nant de eh, ddi nant de non si chesciai, certu, eh. beh, giustu, giustu. Ma est su, capi eh, su capitanu, eh, atentzioni, poita Cardia est su capitanu de sa squadra, ddu podit fai, podit andai e ddi, Beh, certu, e ddi, e ddi pregontai, insomma, su chi a parri cosa issu no andat beni. Punitzioni, seus a Ant essi fortzis coranta metrus, non, boh, s'intendi sa barriera, dus ominis in barriera postus de su de Davide Melis. Ledda, Ledda circat su cross po is cumpangius, sa boccia abarrat inguni, atentzioni, ai, mi parit ca dd'at tocada cun sa manu su giogadori de su Sestu, ma fortzis s'arbitru no dd'at biu, ma Nosu teneus sa tecnica, sa tecnologia chi s'agiudat. Fallo laterale. Si. Pandori, comente sempri. Sa boccia abarrat inguni, at essi po su Sestu, luego torrat a poi in giogu. Mura Nicolò. Po Aresu, Aresu, Aresu. Tantu apu bistu chi su sete, su capitanu de su Decimu. Si, Ledda. Ledda zat indicatziones fintzas a sos cumpanzos, is positziones, cheret narrer ca tenet unu ruolu de leader importante in campu e non solu po su meritu de zogu ma fintzas ti ponent in mente fintzas po sas positziones. Est giustu, est giustu. No, pagu ti nd'ammentas comente fut Vialli, allenatore in campu. Pagu, certu, certu. Beh, meda 'ortas Atentzioni a custa giogada ca su Sestu dda ponit in mesu e po pagu Piras no dda intretzat e no nci dda scudit in porta. Meda 'ortas, insoma, candu chi unu at essi allenadori si scerat giai candu est ancora giogadori, insoma sa sa capacidadi de giai cunsillus, de calincuna manera intzullai fintzas is cumpangius, de ddis nai tui poni inguni, poni inguddai, si scerat no Funt medas, meda 'ortas invecis no est nau, po ndi nai po ndi nai una, Allegri, chi est stetiu giogadori de su Casteddu puru, non parriat, e invecis est diventau unu grandu allenadori. Eh si. No funt medas is allenadoris chi funt stetius grandu giogadoris, meda 'ortas unu grandu unu grandu allenadori no est stetiu unu grandu giogadori, est stetiu unu giogadori mediu. Unu de sos pagos Ancelotti. Bravu, bravu, beh, vabbè, seus fueddendi. Eh, custu fut fallu però, eh. Nd'at pigau sa maglietta. Eh, stirongiada? Eh, u pagu, ma però meno male ca sunt elasticas. Attenzione, Ledda, Ledda, Ledda intrat in area, intrat in area, circat de sartai s'omini, si girat, cross in mesu e guadangiat unu tiru de angolo. Est unu giogadore interessante. S'est ingotu in s'interis Nepitella, m'est patu. Adesso ancora Ledda scudi custu tiru de angolo de castiendi a sa porta difendia amparada de Davide Melis, sa manca. De sa manca cosa nosta puru, Ledda scudit in mesu, corpu de conca, sa boccia abarrat ingui, atru angolo. Eh, custa fut perigulosa. Fut perigulosa. Candu incomintzat a fai sa carambola in mesu 'e s'area est sempre. Candu arribat ingui non si scit mai, bastat unu cropiteddu, unu cropiteddu giau in d'una manera o in d'un'antra e sa boccia abarrat ingui, ta, u Guidu, u corp'e paneri, u Nadia. Inzaghi. Cittu digas ca candu seu andau a Roma po Cagliari Roma, ca insoma dogna tanti ddu scis a mei mi praxit andai fintzas in trasferta, su giogadori, eus perdiu unu a zeru su giogadori de sa Roma at segnau de paneri, de paneri, seu abarrau mali. Beh su paneri fait parte. Classico gol di culo caro Tore. Custa custa battuta dda cherzo dedicai a Giulio Giambalvo, a su regista nostru, ca Diretore tecnicu nostru chi at nau fut ispettande. Ddu sciu, ddu sciu, ddu sciu. Ma dogna tanti nosu, insoma, est bellu a fai unu cummentu tecnicu giustu fatu beni cun dai, però dogna tanti tocat a essi brullaus puru, insoma. Su palloni est fatu fintzas de brulla, o no? Cioè. Eh beh. Non mi fetzast cumenti ariseu unu cumpangiu cosa mia, a unu certu puntu ddu est intrau su giogadori de de custu nou de su Casteddu si zerriat Albarracin e cuddu Albarrasinnai at nau subitu deu dd'apu nau no abarra a Sinnai ca ti fait prus profetu insoma dogna tanti nci 'olit fintzas su sciallorieddu. E Ledda a scudi custa punitzioni chi est una bella punitzioni, una bella positzioni eh. Atentzioni! Ehi! Dus a zero! Dus a zero! E intantu bideus chi Ledda Ledda Dus a zero, dus a zero. Eh, ti aus nau una bella positzioni, ancora calincuna cosa de palloni dda cumprendeus. Una bella positzioni. No apu biu chi nci dd'at 'etada aintru, imoi ddu torru a castiai, fammi bì. E Ledda chi chi tocat sa boccia arribat Fiori, gol de Fiori a su de sessantacuatru. Chi prima puru eus nau candu est intrau in mesu pentzaiaus chi fut issu a a pigai sa botza essende su prus artu de sa difesa e intantu como dd'at fata non non de conca però. Dus gols chi funt lompius de duas bòcias frimas, mi 'enit de nai, in totu e duas bòcias su ruolu de su capitanu de su deximu zeroseti chi est Nicola Ledda est stetiu de importu mannu casi ca est, cumenti nai, arrennesciu su primu nci dd'at 'etada Beni meda, nci dd'at 'etada e sa segunda insoma dd'at giada. Lucia, intendeus Lucia a sa lacana 'e su campu chi si 'onat calincuna nova, fortza. E tando est bintradu su numeru deghessete, Scalas Riccardo, est bessidu su numeru sete, Onnis, est bessidu fintzas su numeru batoldighi, Romanu, ed est bintradu su numeru undighi, undighi, Murtas Filippo. Atentzione a su Sestu como su Piras. Eh, tenet unu bellu pee custu custu pitzocu. Zai Origorza dd'at postu in mesu bene, bene po sos cumpanzos. Torrat a atacai como su Sestu bessende de sa de sa mesucampu sua. Atentzione, Atentzione ancora custa bella oportunidade invetzes perdet sa botza su Sestu. Marongiu, Marongiu sartat s'omine, arribat a sa lacana 'e s'area, dda ponit in mesu, atentzioni, aia! Longa, peccau, si, peccau, bella atzione personale de Marongiu. Atentzioni a Piras, Piras. E comunque si incomintzat a biri calincuna individualidade puru, Piras in su Sestu seguramente at ammustau de essere unu giogadore de categoria. Ma si, si, no, seus faeddendi comunque de giogadoris de livellu e depu nai sa sincera beridadi, si incumintzant a biri si incumintzat a biri sa diferentzia, poita insoma, ca poi a nai totu, dus tirus de firmu, boccia frima e. Ledda in totu e duas is giogadas chi ant portau a su gol, quindi insoma meda meda e po immoi cumenti si narat in inglesu MVP est Nicola Ledda de custa partida. Atentzione, fortzis diat unu atteru cambiu, zai preparande su Sestu. E intantu faint corus fintzas a Lucia. Est beru. Custa cosa. Penso ca no est una cosa chi si bit meda, cumenti nai, genti chi intervistat, no, feminas chi intervistant a bordo campo, no est una cosa chi si acostumat a fai meda meda, quindi. In custas categorias. Eh no, ia nai ca no. Atentzioni, atentzioni a su Sestu ca circat ancora Cardia. Loi, Loi. Loi po Romano, scusami, po Mura. Sitzia. Io faccio un po' di allunghi. Sa boccia abarrat inguni, atentzioni. Eh, como sicuramente su Sestu perdende duos a zero, mancat eh, at a tocai a spingi u' pagheddu, no? At a mancat circai. ancora una mesoretta, depet de provai a ispinghi. Piras, Piras, circat su cumpangiu, dda ghetat in mesu. Est in Mura. Baldussi. Abarrat inguni sa boccia e dd'ant a torrai a ponni in giogu is giogadoris de su Sestu, ancora Baldussi, Baldussi circat a Cardia, Cardia dda donat a Nepitella, Nepitella circat a Loi, Piras, Piras, Piras dd'apoderat, circat de sartai s'omini ma est frimau de Pandori e sa boccia bessit a foras, no abarrat, abarrat, eh a mei puru m'est partu chi fessat bessida a foras, no. Bideus is atrus risultaus in s'interis, ita est succedendi in is atrus campus, Ca insoma eus lassau una paghedda a perdi totu cantu, cumenti est giustu po si contai sa partida chi seus bidendi nosu. Atentzioni poita Gioventù Sarroch est bincendi e s'est mudau su risultau in Santu 'Idu. Si, unu a zero. Unu a zero, insoma. Sa boccia arriva, arribat a Melis, quindi insoma in custu momentu podeus nai ca sa situatzioni no est propriu de is prus bellas po su Deximu, bideus, dd'eus a sighì, dd'eus a sighì, ma si nant unu a zero po su Sarroch in Santu 'Idu e quindi a custu puntu insoma funt, nareus, s'Academia Sulcitana e sa Gioventù Sarrochesa is primus duas scuadras, una o s'atra ant a intrai insoma ant a gherrai po sa promotzioni. Ma torraus a sa partida chi seus contendi nosu, Nepitella, Nepitella po circhendi Piras, ma Piras no ddu arribat e sa boccia est po Pisanu. Torraus a cumentzai su deximu, ancora Spissu, Spissu po Carta, Carta torrat agoa a su numeru catodixi, Mura Alessandro, sbagliat Sitzia, dda pigat Sitzia, Baldussi, Mura Nicolò, Cardia, Cardia agatat a Loi, Loi circat de sartai s'omini, no ci dda segat, sa boccia abarrat inguni e s'arbitru. Est una positzioni chi assimbillat meda a sa positzioni, est, nareus, su sprigu de sa positzioni de innui Ledda at iscutu sa boccia po su segundu gol de su Deximu, ma a s'atra parti. Acidetta in mesu po circai de incrutzai, nareus, cussu chi est su risultau de custa partida at essi Aresu. Eh, su fallu dd'at fatu Samir, Dib Samir, sì. e depit istai atentu poita est Sì, est giai ammoniu, est giai ammoniu puru, est berus. Aresu, Aresu, ci dd'etat in mesu, giustamenti Aresu non ci dda podit ghetai che in mesu, o chi no dda podit ghetai atesu. Scusaimi custa est una deformazione professionali. Eh sì. Non ndi potzu fai. T'agradat sa rima. Sa rima mi andat. Ita ita est sa chistioni? Cambius, intrat su numeru bintunu e bessit su numeru cuatru, chi non biu mali. Lucia. Emmo, est bintradu su numeru bintiunu Piras ed est bessidu su numeru battoro Aresu. Lucia, ses pighende su sole ingunis oe? Oe b'at caldu, bentu e caldu. A Lucia si dd'eus nau ca nc'est una confetzioni manna de crema po su soli candu si faint is cummentus de custas partidas. Lucia, nosu seus obrigaus, ma tui ses sempri, però, is feminas ndi scint prus de nosu de custus temas, caru Tore. Eh ma su sole est bellu, est bellu. Ancora atacu po su Deximu ca no si frimat, mancai tengiat dus gols ainnantis e atentzioni custa atzioni abarrat po pagu po pagu Dib Samir no ci dda detat, si dda gherrant, punitzioni. Raffaele Carta firmat a su numeru dexiotu Nicolò Mura, sa boccia arribat a Baldussi ca dda pedrit, però su centrucampu, atentzioni ancora, ma non si frimat Baldussi, non s'arrendit. E at provau a frigai su portieri Nicolò Ledda, biu a Melis u' pagheddu foras, sigumenti dd'at giai frigau u'atera 'orta cun sa primu punitzioni, nau, mo ddu biu u' pagheddu foras de fora de positzioni, Mo si ddu fatzu biri deu, ma no nc'est arrennesciu. Ma ischis, como ti naro una cosa, in dia de bentu, comente est oe, cando giogaia a pallone deo, unu cumpanzu meu aiat segnadu de de sa de sa metade de su campu e ddi fut lòmpia sa botza a su 'enugu, si fut si fut ammuntadu sos ogos e aiat segnadu a sa tiralla cun su su 'entu a favore. Eh, ddu fait, ddu fait. Però Inoghe Ledda fut contras a su bentu. Eh, fut contras a bentu, certu. Beh, dd'ant tentu a favori totu su primu tempus, su bentu benit de ingudai, si bidi fintzas de is pandeleddas chi ci funt a is anguleddus, immoi a ci dda scudi in porta aici nareus dd'est u' pagheddu arrischiada. Cooling break si narat custu in inglesu, su chi seus bidendi immoi, iat essi a nai ca candu seus beni o mali a sa metadi de su segundu tempus est lòmpia s'ora de s'infriscai, mancai un'ampulla de abba cumenti narat Tore o una buttiglia 'e acua cumenti nau deu. Eh ma si pensas comente est fende fogora como e comente at esser po narrer de su mondiale in America E su mese chi intrat incumintzat a fai callente a giogai una partida a sas tres, a sas battoro de de sero. Certu, certu, est berus, at a fai basca, e beh. Però, insoma, s'est gioghendi fintzas unu mondiale, quindi 'ollu nai. Eh, ti dda fai, aguantas. Amarolla ti 'enit, eh beh, certu, amarolla. Ite eus fatu, ci funt cambius, chi est bessiu? Lucia, at tentu cambius, atrus cambius? Emmo, est intradu su numeru deghessete Po cali scuadra? Aspetta Lucia. Po su decimo, po su decimo. Est intrau Sitzia, est bessiu? Sitzia su numeru deghessete, est bessidu Spissu chi est su numeru otto. Beni meda, beni meda. Beni meda. Ci dd'at a torrai a poi in mesu candu seus a su de setantases de minutus de custa partida, Deximu zeruseti contras a su Sestu, po immoi est bincendi dus a zeru su Deximu cun duas retes de Nicola Ledda a su de trintacuatru de minutus de su primu tempus e a su de sessantacuatru cun sa rete marcada de Claudio Fiori. Ma su Sestu non mi parrit chi tengiat gana de si frimai e circhendi, insoma, in calincuna manera de si ndi torrai a strantaxai. In s'interis nosu castiaus fintzas a is atrus campus po biri it'est sucedendi in is atrus logus e ca insoma seus seus chistionendi de atentzioni atentzioni Ledda Ledda cumbatit a metade campu cartellinu po su numeru bintunu U atru fallu taticu de su de su Sestu. Chi est Matteo Piras, intrau de pagu, insoma, aintru de is atrus. E... Eh, eh, eh. Custa è bella attenzione. E at pigau efetu sa botza. Se no fut propriu, fut propriu ingunis. Torrat a atacai su Sestu. Postu bene in campu fintzas a su decimu, bideus sa linea de sos difensores a batoro e cun su difensore a manu manca chi si staccat po pigai a susu e sa difesa torrat a tres. Unu pagu comente giogat su Sestu e assimizat meda taticamente sa Atentzione, atentzione custa, ah, imbruncuat su numeru dus. Foras de giogu, eh. Eh, fut fora de giogu, certu, imbruncuat Mattia Loi. Peccau, est una bella atzioni custa, bellu, bella bella boccia chi est, cumenti si narat in italianu, filtrante. Filtrante, at cracau su triangulu. A nai sa beridadi, est bravu, a nai sa beridadi est su giogu chi mi praxit de prus, poita est cussu prus spettacolari, no, fais, ci arrennescis a A biet e poi at a esser su giogadore. Bravu. Beh, Non funt totus is chi tenint sa capacidadi, nareus, sa possibilidadi de si dda giogai aici, tocat a. Eh, s'intelligèntzia tàtica, no, de su U'atru càmbiu, u'atru càmbiu, intrat su numeru cuindixi chi est, no ddu biu innoi, Lucia si podis agiudai in calincuna manera? E tando est bessidu su numeru ses ed est bintradu su numeru bindighi. Quindi est bessiu Cardia. Cardia ed est bintradu Melis Luca, su seighi. Arrais, numeru bindighi. Arrais. Beni meda, beni meda. Tanta àtera ocasione po su decimu e Ledda sempre meda ativu. Si, est unu pagu su leader, depu nai sa beridadi, fintzas a imoi est unu de is chi m'est praxiu de prus, fortzis su chi m'est praxiu de prus in custa partida, de siguru cussu chi est stetiu prus de importu po is giogadas chi ant avalorau custa custa bella partida, in su sensu ca dd'at posta aintru issu un'orta e at agiudau su cumpangiu chi est Claudio Fiori a nci 'etai s'atra, quindi insoma poi est stetiu capassu Claudio Fiori de agatai sa su pei giustu in su momentu giustu aintru de s'area, quindi insoma tocat a Custa punitzione. A giai a Ledda su chi est de Ledda. Seus a su de giai passau, su de otanta de minutus de custa partida, deximu zero sete Polisportiva Sestu, immoi nc'est nc'at essi una punitzioni a sa lacana de s'area de su Deximu, bideus ca su portieri de su Deximu Pisanu est circhendi cussa chi est sa positzioni de sa barriera, a ci dda scudi no biu beni chini est, biu su numeru otu chi est Baldussi, a fiancu de issu a fiancu de issu no ddu biu chi est su giogadori ma dogna manera mi parrit ca at essi propriu Baldussi a circai de inguni fortzis diretamenti sa porta, castia Bella gira e palu, atentzioni ehi! Atentzioni, palu, palu de Mura e bella a sighidura, bella parada de Pisanu, atentzioni poita sa boccia abarrat inguni. Bella punitzioni. Bella, bella punitzioni, bellu tiru a girai. Atentzione a Piras, Piras circat de dda ponni in mesu, agatat ancora su cumpangiu, ancora Baldussi a sa lacana 'e s'area, circat de sartai s'omini, Baldussi ci dd'etat in mesu, ma sa boccia arribat a Pisanu ca. Podeus nai chene nisciunu problema dd'apoderat. Eh ma sa parada chi at fatu prima invece fut importanti. Fut importanti, beh nd'at salvau su, podiant incrutzai e incrutzai a su de otantadus 'olit nai ca ses ancora unu pagheddu aici. Naraus ca no giogat sos urtimos minutos cun trancuillidade. Certu. Como tocat a bider ite sutzedit in custos urtimos minutos fintzas in sos ateros campos. Eh si, eh si, est certu. Atentzioni ancora a su Sestu ca no si frimat e circat de incrutzai su tretu chi ddu est de su zero a su dus, scuta in mesu, bella cumenti dd'at iscuta in mesu, si. Fintzas Piras, sa bòcia abarrat. Est unu pagu su Di Livio. Eh si, unu pagheddu si. Fait cussa atzione, no, poi sa botza in mesu seguramente si at tentu prus fortuna cun sos cumpanzos puru, s'ocasione dda creat, naraus. Si, si, si. Atentzione ancora Ledda, ma no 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 ddu acudit in s'interis nosu u' ogu nci ddu ghetaus sempri fintzas is atras partidas, torru a nai, oi teneus fintzas custa possibilidadi e sa partida, o mellus is arresultaus de is atrus campus funt de importu, e dus a zeru de su Sarroch in Santu 'Idu, sa situatzioni si fait sempri sempri prus tostada, a dolu mannu po su Deximu. E ancora dus a unu est su resultau de Academia Sulcitana Tertenia in su stadiu de Tertenia. Ancora atzioni de su Sestu, candu seus a su de otantacuatru de minutus de custa bella sfida, Deximu zerosete Sestu, scuta in mesu, Dib Samir, Dib Samir dda perdit, sa bòcia est de Arrais. Dd'at a torrai a ponni in campu su Sestu. Atentzioni, su numeru cincu Pilleri, Pilleri, Pilleri dda ponit in mesu, ma sa bòcia arribat in is manus de Pisano ca circat luegus su cumpàngiu, su cumpàngiu Satta s'omini cun d'una giogada unu pagu particolari, si fueddit de Matta, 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 circat. At perdiu s'ocasione propriu, eh como. Dib Samir, ancora Marongiu po Ledda, Ledda po Marongiu, Marongiu circat de sartai s'omini, ancora Ledda, Ledda, sa lacana de s'area, Ledda circat de sartai Zizzia, ma Zizzia nci dd'etat a foras e quindi at essi sa bòcia at a torrai ananti Sa boccia si perdit in cussas matas. Beada canta botas, beada canta botzas dd'iant bividu in cue, sa populatzione. Arrori. Su padenti ddu est a pabas. Eh ma poita ca a palas de su sinteticu, est uno scontro tra natura e cultura. Aici, totore ti ses sempri chi no, arrori, dda tenis sempri. Ledda, Ledda dda ponit in mesu, sa boccia abarrat inguni. Ancora Carta, Piras no arrennescit a dd'apoderai e a dda torrai a ponni at essi Pandori, no sciu cantu fallu lateralis at iscutu Pandori, est mancu trinta, est issu. Carta, Carta, Carta. Custa fut de tropu. Una in prus, atentzioni. Atentzione a Mura, Mura, Mura a centrucampu, dda giait a Pilleri, Pilleri, Pilleri sartat s'omini, Bin Samir ddu frimmat, Dib Samir ddu frimmat, e ancora Melis, ancora Prus o mancu cuatru minutus, o mellus tres minutus e mesu prus su recuperu chi su s'arbitru, su diretori de gara Urru de sa setzioni de Sassari at a 'olli giai a custa partida. Su risultau est sempri dus a zeru po su Deximu, s'arregodu ca is gols funt stetius segnaus a su de trintacuatru de Nicola Ledda, cun d'una bella positzioni chi est andada a frigai Davide Melis e a su de sessantacuatru in s'interis unu atru cambiu de Claudio Fiori. Bideus chi intrat Lucia! Chini est intrendi? E tando est bintrende Sanna chi est su numeru bindighi e est bessinde su batoldighi Mura. Beni meda, beni meda, torraus gràtzias a Lucia chi est a sa làcana 'e su campu e si 'ai custas informatzionis chi funt de importu mannu po nosu, si 'onant sa possibilidadi, si 'onat sa possibilidadi de cumprendi chini intrat e chini bessit. Ancora Dib Samir, Dib Samir circat de dda giai a su cumpàngiu ma no ci dda fait, Marongiu, Marongiu si furriat a pabas, dda torrat a coa, ancora Carta. Carta circat a Fiori, su chi at marcau su segundu gol oi, Dib Samir circat a su cumpàngiu chi est Matta, Piras po su Sestu, Piras, Piras in sa fascia, Piras provat a sartai s'omini. Ancora po Baldussi. Est giogat de manca fintzas cun su pei a Piras. Pilleri, Pilleri po Baldussi, Baldussi dda ponit in mesu ei! Pilleri, Baldussi dda ponit in mesu, est Arrais, no est Arrais chi dda, scusami, est Sanna chi dd'at firmada, mancu intrau giai, insoma decisivu si podit nai, no asuba de de sa chistioni. Mura Nicolò, Mura Nicolò, ancora Marongiu ci dd'etat a foras e adesso ancora su Sestu a, no scusaimì, sa boccia est de su Deximu, seus dus a zeru ancora, atrus dus cambius Dus piciocheddus giovuneddus giovuneddus po su Deximu ca funt intrendi, funt su numeru trexi e su numeru bintunu, a parri cosa mia funt Michele Dessì e Alessio Loddo, eus apena biri chi ndi essit, fortzis s'allenadori at decidiu de fai intrai custus dus giovaneddus, dogna tanti m'ant contau is dirigentis si piscat fintzas de cussa chi est s'under ventuno. Atentzioni a custa atzioni Bella parada, bella parada de Pisano, eh, u'antra bella parada, nareus ca est, si dda giogat cun Ledda poita est bellu a segnai ma est bellu fintzas a parai e quindi est ballida su propriu tantis. Otantanoi minutus e coranta segundus de custa bella sfida innoi in Deximu, Deximu zero sete Polisportiva Sestu, dus a zero est su risultau. Andaus a castiai po s'urtima 'orta fintzas su chi est succedendi in is atrus campus. Est ancora aici su risultau, in s'interis duas essidas, chi bessit Lucia. E tando sos càmbios sun su nùmeru trèighi po su sete e su nùmeru bintiunu Loddo po su nùmeru binti Marongiu. Beni meda, beni meda, beni meda, insoma, dus giovuneddos po dus chi ant giau totu, chi funt Marongiu e Ledda, su capitanu e insoma s'atru u' atru giogadori de importu, ma totus funt de importu a nai sa beridadi, de su Deximu e intrant dus piciocheddus, insoma. Beni meda. Bideus insoma chi ci c'est s'idea de giai su recuperu, Lucia chi intendis calincuna cosa fai·si·ddu sciri ca insoma s'agiudat po cumprendi cantu at a sighi ancora custu match. In s'interis si giogat a metade campu, Piras, Carta, Pandori, Pandori dda torrat agoa a Pisanu, Pisanu circat is cumpangius, s'interis atzioni. E intantu mancat ancora prus pagu de unu minutu e poi. S'at a connoschi su destinu de custu fini de campionau. Certu. Nois eus a fai de sas prossimas partidas, incumentzaus a ddu narrer, de su bintiduus feus un'amichevole de su Casteddu in Ulassai E su Casteddu però naraus de sos pitzinnos, no? Sì. Certu. E poi eus a fai s'urtimu s'urtima partida de s'istagione naraus de su campionau diletanti at essi su bintibattor eus a fai una partida de play off. Beni meda, beni meda. Como eus a fai a ischiri cale at a essere. Certu, certu, certu. In s'interis norantaduus si narat su cronometru in custu campu de Deximu, est stetia una bella partida, podeus fintzas a nai ca deu deu potzu scioberai su giogadori chi prus m'est praxiu de custa partida e ddi nau sa sincera beridadi no potzu nai che, atentzioni, pecau, pecau. S'atzioni fut. No no ti potzu nai ca s'unicu su chi m'est praxiu de prus, a nai sa beridadi Podit essi, eh Tore, deu no seu aintru de sa conca de issus, però insoma. Atentzioni! Ah, fora de giogu, fora de giogu. Però su portieri est pigau in graduatoria. Si, nareus ca si dd'est gherrada s'est fatu balli oi Pisano, a nai sa beridadi si dda giogat unu pagheddu cun Ledda ca de sa scuadra cosa sua m'est praxiu meda e Pisano at fatu una bella pariga de paradas chi ballint cantu ballint is gols, poita su portieri est propriu cussu, no, su portieri salvat unu pagheddu sa situatzioni, quindi insoma. Norantatres e binti segundus in custa partida, ma su depu tocat a giai onori fintzas a su Sestu ca si dd'est gherrada fintzas a sa fini, est stetia una bella partida, no nci funt stetias no nci funt stetius E si serrat, si serrat a su de norantacuatru, no nci funt stetias, est stetia una partida fintzas corretta. Dus a zeru su risultau de custa partida, su Deximu bincit in domu contras a su Sestu, dus a zeru, arregordaus is gols de Nicola Ledda a su de trintacuatru de minutus e de Claudio Fiori Sempri cun d'una bella punitzioni, poita poi est stetia sa punitzioni sa primu su primu gol de Nicola Ledda, frighendi Davide Melis ca non s'est fatu agatai, nareus, prontu in cussa chi est sa situatzioni. Aici etotu u'antra punitzioni est cussa chi at giau su segundu gol a su a su deximu, punitzioni scuta de Ledda, pigada de de Fiori ca ci dd'at 'etada aici cun d'unu passageddu Bellu ma giustu. Giustu, giustu. Già deus Lucia, cumenti ses cuncodrada, tenis giai is ospitis ois sa linea? Emmo, tenzo duos ospites, deo so paris cun Roberto Ruggiu, issu est su team manager, unu dirigente de su Decimo e torra paris cun Andrea Leporati chi est su dirigente de su Sestu. Cumintzamos, cun chie cumintzamos como? Cumintzamos cun su Sestu. Azis fatu una bella paltia, azis gherradu fintzas a sa fine, diaberu una bella paltia cun giogadores bravos e duncas ite podimus nàrrere? Purtroppo il calcio è diaici, due, due punizioni, due, due calci piazzati ci hanno condannato e, e niente, adesso penso che i risultati di altri campi ci condannino a fare il play out e, e nudda, andaus a si ddu giogai po aguantai sa categoria. E duncas no est agabbada cun oe, ma sighides a giogare pro istare in custa categoria? A cantu parit est diaici, tocat a biri si is risultatus de tutto campo funt veritierus, ma est difitzili, però si dda giogaus, sighius a cumbati fintzas a sa fini e niente, si dda gherraus. Si giogat e si gherrat fintzas a sa fine, fintzas a s'ùltimu. Roberto Ruggiu, fintzas bois sezis isetende sos risultados de sos àteros campos. Fintzas a immoi si, poi no scieus ancora su risultau, ma seus prexaus de de custa partida, poita eus onorau sa maglia, fadeus is complimentus a is aversarius, nosu eus giogau sa partida chi depemus giogai e poi a fini partida fadeus is contus. Azis giogadu una bella paltia, totas duas sas iscuadras, una paltia selena, chentza cosas malas e cosas feas. E duncas faeddamus unu pagu de s'istoria de s'iscuadra 'ostra, de su Decimo, un'istoria cale sun, cale fin sos obietivos a s'incumintzu, sas isperas a s'incumintzu de s'annu e ite podimus nàrrere de custu campionadu. Nosu seus una sociedadi chi est cambiada meda me is ùrtimus annus, is obietivus partiant de s'annu passau, poita tenemus giai pressi de de concuistai categorias, nci dd'eus fata s'annu passau e ocannu de matricola eus tentu subitu su pentzamentu de de torrai in testa, nci dd'eus fata po grandu parti de su campionau, pecau domìnigu passau domìnigu passau poita eus perdiu sa sa veta Ma ci tengu a precisai che nosu seus una scuadra sempri chi at giogau po sa maglia, po is tifosus chi ci funt sempri, po is sponsor, po sa sociedadi, po is giogadoris che spudant sangui dogna domigu. Po nosu su gustu e is valoris de sa maglia ballint prus de dogna atra cosa. E duncas azis sempre giogadu pro sa maglia, est sunt peraulas bellas. E tando cale est sa filosofia de custa iscuadra? Bi sun medas pitzinnos in su campu. Esatto, sa filosofia est cussa de de circai de valorizai su prodotu locali ca teneus, de su setori giovanili che est s'orgogliu nostru e circai de ddus portai in prima scuadra po bei figurai. In più mancat chiaramenti nc'est de agiungi esperienza in prima scuadra, cussa chi eus fatu sia s'annu passau chi ocannu e circai de de torrai subitu protagonistas s'annu chi 'enit Chi in custa categoria o in d'un'atra, nosu seus sempri sociedadi chi 'olit fai beni, costruendi, programmendi e fintzas a immoi ci seus arrennescius, spereus de tenni pagu pagu prus fortuna e insoma, poita no si mancat nudda in custa sociedadi po fai beni. Gràtzias fintzas a su dirigente de su Decimo. Alessio, Tore, tenides calchi pregunta? No, deu fatzu, 'ollu fai sceti is cumplimentus a is duas scuadras poita ant fatu, nai sa beridadi, una ant s'ant ammostau insoma su valori de chi teniant, est stetia una bella partida corretta, mi 'enit de nai, e fintzas bella bella cumbatia, ant donau onori a custa categoria, si funt fatus balli unu po sa promotzioni e s'atru po abarrai in sa categoria e ddis fatzu is cumplimentus totu innoi. Gràtzias Alessio. Alessio Mura m'at nadu de bos nàrrere chi azis gherradu fintzas a sa fine, chi azis fatu diaberu una bella paltia e azis fatu onore a custa categoria. E sos cumplimentos sun fintzas dae parte de Tore e fintzas dae parte mia. Torro gràtzias a sos duos dirigentes, Andrea Leporati de su Sestu e Roberto Ruggiu de su Decimo. Beni meda torraus a pigai sa linea insomma po arregordai chi eis tentu manera de castiai Campu de Giogu in cumpangia de RTS Radio Televisione Sarda e innoi de Deximu, una bella partida chi s'est serrada cun su dus a zeru, a su chi scideus is risultaus in calincuna manera cundannant su Sestu a si giogai cussus chi funt is play-out, iat essi a nai a giogai ancora po circai de abarrai in primu categoria e no nci cabai in segunda categoria. A su chi si nant, su Deximu no est arrennesciu a intrai in su play-off poita Dus a unu at bintu s'Academia Sulcitana e dus a zeru at bintu sa Gioventù Sarroch, chi fiant duas scuadras chi fiant in pitzus de sa classifica, no funt bastaus, no dd'ant fatu su tanti is dus gols cuncodraus a su de trintacuatru de Nicola Ledda e a su de sessantacuatru de minutus de custa partida de Claudio Fiori. Deu si torru gràtzias, cumenti sempri, po s'ai ascurtau, no sciu chi sa regia si 'olit fai biri calincunu highlight, certu, ascurtaus, si castiaus is highlight de custa bella sfida e a pustis eus a torrai po si saludai. Giogadas giogadas de su de custa bella sfida, a cumandai su giogu est stetiu s'arbitru Urru de sa setzioni de Sassari, cumintzat cun d'una giogada de su Sestu, spetiada atesu de Marongiu ca ci dda spetiat bella in atu, ancora luegus una giogada de su Sestu, scusaimi de su Deximu, ancora bòcia in artu. Bideus Innoi punitzioni de coranta metrus in is manus de Davide Melis su portieri de su Sestu, ancora un'atzioni de su Deximu, difendia beni de e innoi su primu gol, su primu gol, Ledda bit su portieri pagu pagu foras e ci dd'etat in porta. Bellu tiru, bella punitzioni tirada beni de Ledda e gol a su de trintacuatru de is minutus. Si, no at potziu fai nudda Melis, s'est fatu agatai, no s'est fatu agatai prontu po custu de custu tiru, insoma su capitanu Ledda ci dd'at 'etada. Si serrat su primu tempus, s'arribat a su segundu tempus cun unu resultau de unu a zeru. Ancora luegu sa punitzioni de Ledda e Fiori si fait agatai prontu e ci dd'etat a intru beni unu schema de siguru cuncordau de su Deximu gol gol chi portat su Deximu in dus a zeru asuba de sa scuadra de su Sestu. In s'interis ancora cumbatia poita poita su Sestu no est abarrau a castiai e intretzat unu palu, ma luegus a pustis de su palu una bella parada de su portieri Pisanu ca ndi salvat una pariga innoi est su nou apena intrau a salvai, ancora parada manna de de Pisanu, unu portieri de livellu m'est partu chi non s'est fata s'est fatu frigai giai mai, insoma De s'una e de s'atra parti bella bella giogada, su resultau si frimat in su dus a zeru cun, torraus a nai, cun una una sfida chi at onorau, at giau valori a cussa chi est sa categoria. Deu, insoma, si serrat innoi fintzas a s'highlight, deu si torru gràtzias, 'ollu torrai gràtzias a totu is chi s'ant agiudau in in custa in custa diretta, sa regia fiat de Gianni Copez, graficas e streaming de Marco Follesa, s'audio de Marco Salaris, su replay de Giulio Giambalvo, is operadores fiant Jonathan Perra, Pippo Modica e Roberto Mureddu, a su commentu a sa lacana 'e su campu teniaus a Lucia Cossu, in innoi in sa postazioni de commentu Tore Cubeddu a m'agiudai e Alessio Mura a sa boxi. Deu si torru gràtzias de su campu de Deximu e a si torrai a intendi luegus innoi in Campu de Giogu RTS Radio Televisione Sarda. Bona!